Bai poko poko, otro siman ku Dios ke. Oyente di forma kita ta final di otro programa Tribuna Popular ku bo a skucha Dòkter Mary Lopez riba e djasabra mainta aki. Sea bo tur kos bon naturalmente Tribuna Popular ta next. Na kontinuashon, Tribuna Popular, patrosiná pa APFO, Landsloterij, E-Zone, Mosafil Business Center i Flow Curaçao. Simplemente no tin riba oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefòn Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Nos futuro no ta solamente den nos man, pero e ta keda determiná pa hendenan ku tin kurason i pashon pa nos pais. Suhaily Clementina Hoy ta kla pa trapa bo ku kompromiso pa desaroyo i inovashon pa un futuro mihó pa nos tur. Dia 21 di mart, vota number 26 riba lista di MFK. Paso pa desaroyo i inovashon na tur wais, vota number 26. MFK, nos kurason ta sigui bati pa Kòrsou! Kòrsou ke mira inovashon i kibra ku tradishon, no tin nodi sigui buska. Ke drecha onderstand i trata sosial, mehorá nos enseñansa. Pa tur esei mester bisten. Masha hopi sen pero en tin manera. Caprice Augusta E ta un persona integro Ku pensamentu moderno Ideanan nobo Ta sigui buska. Kandidata number shete riba lista di par Pa bo gusta! Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo kombiná bo internet di kas ku bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di kas ku bo Hybrid Plan i spar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefòn Samsung gratis! Ku Flow bo ta sali ganá ora bo bundle. Bishitá nos den store òf online na discoverflow.co anto registrá pa bo kombinashon sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Nos futuro no ta solamente den nos man, pero e ta keda determiná pa hendenan ku tin kurason i pashon pa nos pais. Suhaily Clementina Hoy ta kla pa trapa bo ku kompromiso pa desaroyo i inovashon pa un futuro mihó pa nos tur. Dia 21 di mart, vota number 26 riba lista di MFK. Paso pa desaroyo i inovashon na tur wais, vota number 26. MFK, nos kurason ta sigui bati pa Kòrsou! I nos te, nos te, Tribuna Popular, bibu, manda bo acostumbrá, a si nos ta den den remate, yen yen e programa ta, ta p'esei nos ta bai Durísimo. Pero promé ku esei, nan e saludá, despues nos ta ban pa e felisitashonnan. Mi sa ku tin obituario tambe. Romualdo, bon dia. Felis dia. Bo ta na bida? Sí, masha dushi mes. Oyente, danki di aseptá nos te riba tribuna aki. Te den bo kas atrobe. Sí, bon dia, bon dia. No sé, nos a sobreviví, carnaval tabata dushi. Primeramente, oyente, danki pa acepta nos fe riba tribuna aki te den bo cas. Sí, nos a on, nos a on. Bai cas ya mas tres ora madrugá? E tabata ya las ocho y media. Den momento ei. Hoy ta raket, no? Con carnaval caba di laat ei. Sí i no. Ta e diskushonnan di tur aña. E ta inaseptabel, sí. E ta. Bon, bo sigui mas asina. E no por sigui, pero mester bin un solushon Mi tar dia liber, mi tar dia liber djamas ta tardi, mi tar liber. Nos a, nos a papia diferente bianto, mi ta kere mester bin un solushon struktural. pa e parti di orario di karnaval. Tambe mester bin un sistema pa wak dikon tin sierto paradanan, dus oranan ku karnaval ta keda para e mesun kaminda pa un temporada largu. Dus ta tin, si mi ku e djadumingu i djamars ta tin por lo menos kada un dia un parada di mei ora of mas tantu. Ami ta den grupo, dus anto tin biaha ta tende tin vehíkulo ku a daña, tabata tin urgensianan médiko. Pero nos tin un ruta kaminda. Ta tin dirigentenan tambe ku pa malu ta laga shofernan baha for di trailer bai drenta den grupo a pèrdè un ratu asina Bai bali un ratu bai bar anto nos ta para e marcha un ratu krea buraku. Si. Dus tin tin no tin koperashon. Mi ta haña ku einan einan anto mi ta bisa un ku hopi hende ta bai gusta. No mes un grupo ya atrobe mi ta kere of si? No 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 esaki di hende ku no ta kere no ku tin mi ta hende mas misbruik mi Si. sa despues. Pero mi ta haña ku si pa un of otro motibu un grupo no koperá ku e buena marcha di karnaval mester tin un tipo di sanshon of bo ta podisé sak'é for di den premiashon of whatever pasobra No ta mester prekario. Nos tin un show ta presentá anto e show ei Mester cana bon. Nos no por permiti nos mes cu nos me poco hende ta haci esfuerzo pa e show ey, anto e show ey ta wordo peligra, e buena marcha di show ey ta wordo peligra door di hendenan cu ta den den e show mes, dus den carnaval mes. E otro cos cu mi kier a bisa ta, nos tin un ruta di cua na paralelo di e paralelo di e ruta aki, Tin rutanan di escape i rutanan di emergencia. Si bo kue, si mi kue pida bijvoorbeeld di di Marchena, pasobra nos djadumingo a keda para dilanti di Marchena Alsweer, si bo kue, si ta einan, no ta einan, laga mi ta claro, no ta na Marchena tabata tin e ya loke a buta ku marcha para. Nos a keda para einan pasobra un otro kaminda tabata tin un emergencia. Bo tin Nijlweg. Bo tin Hemingways Boulevard, bo tin kayanan ku ta konektá Schotgatweg ku e kayanan ei. Dikon e ta asina? Pa ora tin un emergensia bo por saka e emergensia fe den marcha, e marcha ta sigui progresá i bo por transportá ki tipo di emergensia, si ta saka un vehíkulo òf un hende no ta sinti su kurpa bon, ku bo por transportá hende riba e kaminda paralèlnan. Na mi konsepto e kos ei no ta. Funshoná. Funshoná bon kaminda e kamindanan t'ei. Si bo mira, tin di e kamindanan ku ta buta komo salida di emergensia, ta permití pa hende bin buta stul ku djeu ku tur eseinan n'e kaminda ei e meinta òf e merdia di karnaval. Anto esei ta redundá e ora ku ora di un emergensia bo tin ku hala djeu, hala ken, a buta mucha sinta ku stul di klap ku tur eseinan. No. E kaminda e úniko kos ku hende lo por hasi ta para pasobra si bisa ban hala e drangheknan pa saka un vehíkulo òf ambulans por yega riba e ruta buska hende ku desafortunadamente a sinti su kurpa malu ei e mester por yega ku e hende sali e marcha mester sigui. Bo tin un show ku mester sigui i bo tin un emergensia ku bo mester atendé. Awo también entonces sorry bo ta tin make up net si cosa. Te la kai bebe su koffie. Si Rochelle tambe te oyente nan. Rochelle bon dia. Mi mi te. Si si mama sa manda te. Por a cana anto. No, mi, mi, mi por a cana bon bon. E tabata un, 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 como te bisa? E tabata un ehercicio sí, eh, pero nos a survive, atende, nos tin un tiki condicion. Pero amo kita strae con tine por ahí ta cabalato. Normalmente tine andri un var ta bai, bo tika prome ku dia su hora den, normalmente. E no bieu lang usa bai den. Es un di carnaval grande como de asa bar. Imagina bo, bo imagina bo den kende un grupo di carnaval su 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 bar, su gasolin ta caba riba ruta. Juist. Ami ke, ami ke para ketu, ami ke para ketu mas bien riba e e parti kantika, e Zormolda papia di e parti di tòg e e marcha mes. Konsekuentemente mas ku klaro e tin un impakto riba loke ta pasa kantika, paso hende ta bebe mas largu, bo ta haña tambe e ori ku bo risiko ku kosnan ta sali fiman kantika tambe ta mas grandi. Pero pa ami personalmente un un Ya, un ergernis ku tòg mi ta haña importante pa trese dilanti ta e komersialisashon awor aki di stelagenan, ke men kaminda ku bo ta paga eigenlijk pa bai, tin henter un ambiente DJ ke men. Ku na momento dado stelashi nan sta na banda, bo por hiba un kombersashon normal paso e ambiente ta ei. Anto mi ta bisa ya, no ta tur ora e ambiente ta un ambiente karnavalesko tampoko. So bo ta haña bo tin ora ta gruponan kisas hulandes ke nan ta gewoon house muziek ta dal e bandanan ku bo tin ku sinta soportá gewoon bati bati bati. G-spot, laat nos menshona nan awor. Eso sea. G-spot ta kansa hende. Anto awor si ta bai un karta pa prekario di tur hende na e bandanan. Pa papia ku nan pasobra no por mas ku Sí, pasobra op gegeven moment un grupo hulandes ke men bo ta bin hasi un otro kos den e marcha ke men e ta gewoon e ta e ta na un momento dado onprettig gewoon mes tambe para kanti kai nan so mi ta bisa oke si tur entretenimento ainda di e musika ku bo ba bin tende bo ta bisa bo ta bo ta para soport'é numa. Bo di manera un urban section un house section kada kaminda. Sí. Nan ta midi decibel di e. Bo sa diferente agente polisial ta pasa Ta bisa nan baha e muziek, e hende ta sigui kana bai un sinku shen meter mas leu, muziek ta duru duru bek. Ke men, anto no ta tur agente tampoko, he, bo tin algun agente ku ta hopi konsekuent, ta para baha e muziek kiko, pero bo tin tambe ku ta pasa den henter e bochinchi sin bisa net net nada, sigui kana bai. Ke men, henter e parti ei tambe di e e reglanan of e kombibensha kantu di kaya ei mi ta kere ta algu tambe ku mester bai paga tinu riba dje pa e eksperensha ta agradabel pa tur hende. Ke men, Ya. Nos ta bai tin un seshon den aprel kaminda nos ta bai evaluá huntu ku Sandy ku Manchi kon a bai ku henter e karnaval. Anto kuentas klaras no einan nos ta bai pone tur kos riba mesa anto Romualdo ta bai ta nos invitado speshal komo esun ku a eksperensi'el komo partisipante. Naturalmente Angelo ta ei komo medio di prensa i Rochelle nos ta invitá komo ex no bo tur dos bo ta Espectador, para na kant. Si pero bo ta bo kana tambe den tiner. Si si si. Nos ke sa ta bo bo Si mi ke men siman pasá siman pasá tabata tin tòg e kòmbersashon tambe riba bailamentu mahos den marcha di tiner. Bebementu fuma den marcha tiner Bebementu fuma, si. Si. Alcoholvrij marcha. Pero Angelo ta loke ku un tiki kaba nos a purba tambe di splika. Hopi bia ora bo ta bai komo skol e ta un tiki ménos atraktivo pa muchanan netamente pasobra ta bo jufrou, ta bo meneer ta para ei ta hala bo atenshon ta bisa bo kos pero ora ku nos ta traha komersial Bo tin imaginá bo tambe si ku tin otro kosnan ta hunga ròl e ora ei. Den konosé bo muchanan, ora bo ta move ku un skol por ehèmpel, bo sa kua ta bo muchanan ku bo tin ku bai wak pasobra esakinan ta esnan ku ta dura for un tiki mas, esakinan ta kinan. Ora bo ta traha ku un grupo partikulier asina ei, e kòntròl simplemente kon bunita ku nos ke papia ku tin tin tio, tin tanta ta ta wak e muchanan. En realidat ta ki tio ku tanta nan hopi bia ta muchanan tin kis nan mas grandi. Di 24, 25 aña, nan mes ta meyòn ke men. Ya. Pa nos tabata na aprel nos tabata evaluá kompletamente. Awe nochi di rabiamentu, awe nochi entrega di premio. Awe nochi di rabiamentu. Eso sí. Ai, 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 sorpresa. Ya mi sabe ken a gana. Abo sa kaba ta ken? No, no, no puntra mi nada. Oyente, nos ta, nos, awe nos ta kargá Wesley Kook, mi ta pidi bo enkaresidamente, mi koshushi ta pará di mi bisiñanan a basha bou kaba, nan a limpia nan. Tres bia kaba mi a kue shushi djabou tira den koshushi, pasobra kachónan si no ta tene kuenta ku bo san no ta pasa den nos hanchi, por fabor. Ta kapaz bisa mi adres, mi bisa mi adres, mi ta Tur hende ta pasa wak donde mi ta biba, pero abo sa Wesley, por fabor, ta e shon aya skapa pa trobe ku nos no ta bai ta duru riba Selikor awe, pasobra nos ta kansa di henter e bai bin dentro di Mi tin hasta Selikor. truck nobo toch, ma nos por verwacht awor aki mihor servisio. Enfin mi ta conta bo un par di historia, bo ta yora, bo ta yora, bo ta yora, bo ta yora. Pidi nan pidi mi pa spaar Selikor. Pasobra nan ta bezig, nan ta bezig atrobe. Duna, duna nan un espacio. Anto Wesley su circumstancianan personal ta pone cu en berdad mi a decidi di bay suave cu Selikor awe, no. Locual cu no ta nos costumber pasobra nos no ta tene cuenta. Esta mi mama difunto tabata bisa mi, si mi ta robes, atendé ku mi e manera ku mi ta. Pasobra ke ta, no tin niun manera. korekto pa hasi un kos inkorekto. Huntu ku nos obviamente nos tin Partido Nacional bai tin henter un ora pa nan por duna nos nan punto di bista riba loke ku ta bai bin pa e kuater ainan. Pero prome ku esei nos tin Marbella Felipa huntu ku nos den studio di Dun. El a bisa nos diesinku minüt mes ta sufisiente pa mi por splika Kòrsou loke ku mi ke splika Kòrsou. Marbella, bon dia. Bon dia Nabo, bon dia na kada un persona aki den studio i bon dia na kada oyente ku ta skucha i nos siguidónan riba Facebook di Dun. Riba Facebook di Dun so? Oh, ok. Nos ta live riba Facebook di Dun. Ah, riba live. Awor ku nan ta tur ku ta sigui nos riba Facebook di Dun, bon dia. Bon dia na inter komunidat mas ku klaro. Felis Dia Internashonal di Hende Muhe. Danki Marbella, danki, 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 pasobra nos a sinti ki den un ta tin un hende hòmber ku por a deseá nos, mi di laga mi no deseá mi mes. Pero danki, danki. Mi por wak, mi no por a habri e, mi no por a habri e porta di tanto rosa ku no a dal den dje, pero lamentablemente. Priva. Si bo scucha noticia mi intra pa ma felicita bosan tur mi bisa con balor bosan tin pa nos. No, no, no. Nos a drenta aki den nos no a tende nada, oyente. Si, nos ta den tribuna popular. Disculpa mi, si. El a pasa, el a pasa por alto. Me pasó por alto. Sorry, Shannon. Pero tin un kos ku nos konosé ku yama terugwerkende kracht. Ok. Nos por. Nos a ser priva. Semper bo bin ainda. Priva. Sí, ku forsa di Priva. Forsa di. Maar ben, riba esei netamente, mi ta imaginá ku nos ta bai papia paso e parti di indeksashon a tuma lugá. Anto na un momento dado ora ku e hendenan a kere ku ta klas aki, nos a tende hey no, tin un rabo aki. Bon, Mi tin ku bisa e loke ta motivá nos pa ta unu den sindikalismo en general, pero ta awe mainta kinanan ta e baluartenan, e muhénan balente den enseñansa ku den dékada ochenta i nobenta a siña nos hoe het moet. Ora nos ta papia di lucha pa loke nos tin derechi riba dje, no fabor, no regalo, loke nos tin derechi riba dje. Anto na nan nos ta dediká de facto e diesinku minütnan ku nos a haña aki awe meinta, kada un baluarte, e damanan balente den enseñansa, hopi ka bai nos dilanti, hopi ku te ainda ta na bida pero ka lucha i por a perkurá pa awe entre otro nos tin zwangerschapverlof, nada dje kosnan aki no tabata pa definishon. Tur loke nos tin derechi riba dje, e igualdat den enseñansa ku a logra na dékada nobenta, ta danki na nan i nos ta dediká e espasio aki awe na nan. E mes un damanan balente aki den enseñansa ku aktualmente ta laborando den enseñansa a haña kaminda pa kana awe danki na e damanan balente aki di dékada ochenta i nobenta. Pues danki na boso tur ku ta skuchando, hopi penshonado kaba, esnan ku no ta ku nos for di kaminda nan ta, nos t'ei awe pa demostrá boso ku loke boso a siña nos no ta por nada. Es mas, pa konopá e kabuya aki, mesun di boso pa no sigui ku n'e lucha. Bisando esaki, Rochelle, Romoldo, Etienne i Angelo ku ta dirigí un ke otro, nos tin ku bisa bèrdat, nos a haña e baño di awa friu ku nos a pèrdè tres trede i tres aña di indeksashon ku ta añanan binti binti un, binti binti dos i binti binti tres debí na e medida di 12.5% ka resultá finalmente tres bia 12.5%. Pasobra ta tres aña a apliká e 12.5% aki, a retené esaki for di nos. Grandi tabata nos sorpresa ora nos a kere Ya e baño di awa friu ku ta nifiká pa un trahadó den enseñansa un promedio di mas o ménos mil florin mensual bruto ku nos a pèrdè for di nos basispenshun, loke mañan pasa mañan ta bira parti di nos basispenshun. Nos ta komprondé ku no, treda di binti 24 tambe posiblemente nos tin ku yama yo. Anto einan sí nos a bisa, Ho, ho, wacht even. Ora ku nos a pidi na desèmber 2024, esnan ku ta bisa, por ehèmpel, no, esakinan ta mandá polítikamente, ta polítika nan ta hasiendo, etcétera. Tende shon, e desishon ku nos ta papiando di dje aki no ta un desishon polítiko e tabata ta hasi, no. Anto esnan ku por hal'é bèk aden ka primintí nos ku ora nan sinta nan ta hal'é bèk aden, duna nos bèk loke a kita for di nos, polítikonan yama tambe. I ta nan ta sinta awor aki. Anto ta e desishon ku nan a tuma porke ku awe nos ta sinta aki na nan. Esun ku gusta, fine. Ku bo no gusta tambe ta bon, pasobra nos boka no ta bai sera. Nos tin akinanan un dokumento ku a bai GOA na yanüari 2024. Esaki ta firmá pa eks minister Martina Matupei-Fon Kumindes, Portito ta kumindá bèk. E ta un dje ministernan òf eks ministernan ku sa ku sindikato dum no ta bai personal, pero ora nos ta bai pa nos derechi, nos ta bai tur tur gas gas riba kontenido. Anto nos ta apreciá ke ta tum'é hopi sportief, pasobra awe ta kumindá nos ku hopi smak. E siguiente documento aki ta esun ku finalmente a keda firmá oktober último ei, 2024. Tin un diferensha fundamental entre ámbos documento. Esaki a keda firmá dor di Minister Van Heydoorn na nòmber di Minister di BPD, pasobra nos ta kòrda ku dia ku a atendé e parti final di eliminashon di 12.5%, esun ku a keda enkargá tabata Minister Van Heydoorn na nòmber di BPD. Minister Hato. Esaktamente. A base di esei, nos a wak tur dos dokumento, tin un diferensha fundamental entre ámbos. Anto tur dos a sali fo'i Ministerraad promé ke bai GOA, pasobra nada no ta drenta GOA sin pasa Ministerraad. Pasobra e minister di BPD ku sinta den GOA ta na nòmber di Ministerraad e ta sinta, e ta sinta ariba su mes. Anto ora ku nos a studia e diferensha fundamental aki, nos ta papiando di henter un trede ta den wega, henter un, sí, henter un trede ta den wega den e dos dokumentonan aki, den e diferensha den e dos dokumentonan aki. I esaki ta e dos dokumentonan ku nos ta bai splika nos miembronan djamars awor, 11 di mars, shete or djanochi na PUSA, ya invitashon a bai pa nan kaba. Loke nos pregunta kardinal ta, anto promé ku nos a sali, nos a bati na porta di BPD fo'i desèmber 2024. Laga esaki ta hopi duidelijk pa esnan ku ta bisa awor nos ta sali etsetera. For di desèmber 2024 nos a bati na porta, pero tabata drùk pasobra ta e mesun temporada ku ta tin ku paga di indeksashon etsetera. Nos a tene kuenta ku esei, nos a warda aña bòltu, nos a bai bati na porta bèk kuminsamentu di yanüari 2025. Nos a haña reunion te dia 30 di yanüari 2025. Nos a bisa okey, fair enough, nos ta warda rustig. 29 di yanüari, ounke nan sa kaba ora nos a pidi reunion, nos a splika de ke se trata, a bini un link di SSO riba Facebook ku hendenan por a hasi kalkulashon Cuanto mas o menos nan lo tin cu cobra. Nos a mira eynan algun fout. Ke men den e cuadro ey nos a haci, nos a bati na porta peticion pa reunion. Pues aunke nan sa caba de ke se trata, nos a bisa bosa kico, volledigheidshalve, bosan sa kico nos a pidi, pakico nos a pidi reunion, laga nos pone tur cos op e rij, dependiendo ken tur ta sinta na mesa, niun hende no ta bin na mesa habri, pasobra tur hende sa mas o menos over di kico nos tin papia. Nos a manda e preguntanan 29 di yanüari seis or djatardi, 29 di yanüari nuebe or djanochi nos ta haña afzegging di e reunion di 30 di yanüari pa motibu di malesa di un dje personanan ku lo mester a risibí nos. Malesa no ta den man di ningun hende, pues nos a manda desea beterschap i den e mesun rosea esta e 29 di yanüari ei nos a bisa nos ke sinti e ora ei ku titular máksimo di BPD. Pasobra nos ta dispuesto di sinta ku e medewerkernan. En todo kaso un hende ku por duna nos aklarashon di e preguntanan ku nos tin, entre otro, kiko a pasa ku nos trader di 2024. Nos a pidi pues 29 di yanüari mesora reunion ku e titular máksimo. Nos a lòbi via diferente kaminda, so Kòrsou no ta grandi, pa nos por yega na e titular i pa por haña reunion. Mi mes a yama Minister Hato, m'a manda app pa Minister Hato y te awe, 8 di maart Dia Internacional di Hende Muhe, nos no a tende nada di Minister Hato, sino ta den un entrevista aki na radio mes, despues cu nos a sali publicamente riba e pregunta. Kiko a pasa ku nos trede di 2024 ku mester a paga nos, skucha bon, ougùstùs 2024? Nos no ta papiando dje trede ku nos tin ku bai haña ougùstùs 2025 awor i ku ámtenarnan a haña yanüari 2025 ku a pasa. Ke men si nos a sali awor aki, nos ta pidiendo e trede di 2025 ku nos tin ku haña ougùstùs ku ta bini. Nos ta papiando dje trede di 2024 ku nos mester a haña ougùstùs 2024. I dikon nos ta hasi e pregunta? Ta pasobra bo mira bo salarisslip i pasobra ora nos a sinta ku Minister Hato na òktober último, sèptèmber último, el a splika nos ku desèmber ta bai paga indeksashon di 2024 ku forsa retroaktivo for di yanüari 2024. December ta bai paga e trede di 2020 ku debe nos for di augustus 2020, kòrda bo, nos ta papiando di onderwijs, eh? Anto onderwijs ta haña trede na augustus di tur aña. Anto atrobe dikon? Pasobra nos aña di prestashon hurídikamente ta kore di augustus pa juli dje siguiente aña. Ku otro palabra, e tradenan ku nos ta papia di dje, tur aña di nobo ta na ougùstùs di e aña kalendario en kuestion nos ta hañ'el. Esei te na China sa esei entretantu. Awor aki ku nos ta sintá, nos ta puntrando ki ta pasando ku e trade di ougùstùs 2024 i dikon, pasobra ora ku nos a mira ámbos dokumento trouwens, a bisa esun último aki ku a eliminá e medida di 12.5% for di desèmber 2023, esta for di yanüari 2024, nos tin derechi pa haña bèk sin ningun problema indeksashon, trede ku ta trapi salarial i vakansiegeld. Ora nos wak 2024, nos haña indeksashon di 2024, nos a haña vakansiegeld 2024, pero nos no a haña trede di 2024. Awor, si for di yanüari 2024 ta keda konsiderá komo beoordelingsjaar, i nan trouwens ta e promé diferensha entre dos dokumentonan aki, kiko a keda konsiderá komo beoordelingsjaar? Si for di yanüari 2024 e beoordelingsjaar a kuminsá konta, ta nifiká, señores, ku ougùstùs 2023 pa yüli 2024 ku ta onderwijs su beoordelingsjaar, bosan ta sigui mi? Yanüari 2024 tot en met yüli 2024 ta geldig, tòg? Ta keda konsiderá segun e dokumento firmá aki si bo bisa mi ku for di yanüari 2024 ta keda konsiderá komo geldende beoordelingsjaar. Kuantu luna nos ta papiando di dje di yanüari tot en met yüli, mensen? Shete luna, ta bèrdat? Ora nos wak e kriterio, ki ora bo ta bin na remarke pa haña un trapi salarial, esta un trede? Ora ku bo tin kuantu luna di e beoordelingsjaar ku ta wòrdu konsiderá? Mínimo seis luna. N ta bèrdat? Ke men di si bo tin mínimo seis luna den servisio di e aña di prestashon ku ta keda konsiderá, bo ta bin na remarke pa haña trede di e aña, ke men e aña siguiente ku tin paga trede. Dus nos atrobe, bo bisa nos, no, boso ta robes, pero ta e pregunta i nos ke un kontesta riba dje. Anto un hende splika mi ku no ta hustu pa nos haña kontesta riba nos kos. Ku nos no tin mag di hasi e pregunta aki na un polítiko pasobra awor aki ta kampaña. Siendo ku ta e mesun polítiko aki ta e minister en kuestion. No a bisa boso e? No, ami ta puntra, mi ta puntra, no ku a bisa nos. A base di esei nos pregunta. Anto nos no tin problema ku ta kampaña, ku no ta kampaña. Segun mi no. Mi ta sigur esnan ka sigui nos, yüni ku ta bin aki, aki tres luna, Sindikato Dun ta kumpli sinku aña di eksistensha. Den nos sinku añanan di eksistensha nos a lanta fo'i Covid bin ariba, nos a mak mei dos gabinete, Gabinete Rhuggenaath i Gabinete Pisas dos. Ku a kambia mei mei òf den final aki pa algu, pero en todo kaso ta e mesun Gabinete Pisas dos. Nos no a kambia. Es mas, nos no ta bai kambia tampoko. Ke men di, despues di 21 di mart, no ta importá nos ken ta sintá, ku ta e mesun hendenan aktualmente òf otro hendenan òf un kombinashon, dun por ta keda e mes un dun aki. Pasobra nos ta ei pa sirbi e trahadó den enseñansa, anto e pregunta ku nos a hasi foi ayera. Ke a pasa ku nos trader di ougùstùs 2024 ku mester a keda pagá ougùstùs 2024? Nos ke un kontesta riba dje, pasobra nos tin derechi riba esaki, pa nos por splika nos miembronan, señores, esaki a pasa, esaki ta e desishon ku a tuma, nos ta asept'é si òf nò. Bon, mi tin un problema ku tempu, pero tòg mi ke sa kiko ta pasa djamars awor. Djamars despues di reunion, bel mi pa nos kontestá e pregunta. Sa duna konseho di voto tambe? Nos no hasi ele nunka i nos no ta bai hasi ele awor aki tampoko. Loke si nos ta bisa ta duna direkshon. Nos ta biba den un pais demokratiko, anto derechi di voto ta konta den un pais demokratiko. Pues tur ku ta skucha hasi uso di bo derechi demokratiko, anto por fabor Bai vota. Pero ya pasá nos Central Sindical si a dun'é. Central Sindical a duna y loke nan ta bay haci tambe manera a haci cuater aña pasá ta indicacion a base di e desaroyonan en cuestion, anto como tal na momento cu Central Nos tuma e desishon ei komo tal den sentral. Mi ta papiando ora aki di sentral SSS. Anto ora ta asina leu, e presidente di SSS lo indiká un ke otro riba e aspekto aki. Anto te ainda ku nos sa, komo sindikato dun en todo kaso, nos ta direkshon nos ta indiká, nos no ta señalá un partido polítiko en kuestion. Ora nos papia di konseho di voto, nos no ta duna konseho di voto, nos ta duna direkshon. Anto e direkshon ku dun ta duna ta hasi uso di bo derechi demokratiko i bai vota, vota konsiente. Awor señora, awor si, señora Felipa, na un momento dado bo ta bo ta tende tòg wèl na e pones den komunidat e gritonan ku un ta basta, ke for e skolnan ku un ta sinti na un momento dado ku a yuda nan, a duna nan kiko, ke nan E e e e weerwoord ei ku mi tin sigur tambe lo ta sonando awor aki, mirando ku bo ta bini dilanti, bo ta bisa, hey, tene aki nos tin derechi riba esaki. E e sintimentu kisas ku por ta biba den pueblo ku ta bisa bo ori, bon, por ta un sèt di sinbergwensa hende nan kita, ta ki ora ta basta nan a haña esaki, nan a haña esaya, ke men, ke lo bo bisa? Mirando en todo kaso echo ku Na mi pone asina aki tin hende ku ta ta mira e echo ku personal den enseñansa a haña e indeksashon etcetera kasi komo un fabor ke men ta un kos ke men bo sa si Bon, Antery, komo edukadó profeshonal ta nos deber pa yuda forma en general komunidat, anto ora ku nos ta trata di derechi Atrobe ta derechinan ankrá den lei, pasobra trahadó den sektor públiko, tur loke nos tin derechi riba dje ta ankrá den lei. Anto nos derechi, nos tin tur derechi di boga pa esaki, bringa pa esaki, lucha pa esaki kaminda ta nesesario, anto no ta nada pa bo tene fis di dje. Es mas, esnan ku ta kuestionando ku nos ta sali atrobe riba, ta bai bini mas, pasobra nos ta bai eksigí tambe e ANRB ku TWK for di 2016 ku nos tin derechi riba dje i ku ainda no a otorgá nos esaki. Ta bai bini tambe e aspekto di lump sum, e koleganan ku ta den nan plafòn huntu ku e trede di binti 24. Ke men di pa esnan ku ta bisa ku nos no ta bai bini mas, ku nos ta bai pone bou di otro basá riba nos derechi atrobe. Meneer bo ta bisa ku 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 tog influensha hopi grandi tambe mañan ku djis kier riba bo bo penshun bo ke men. Laga kòrda un porsentahe bo ta bai haña di loke ta bira bo base salaris finalmente. Mas abou e base salaris, mas abou bo penshun mañan pasa mañan. Otro siman nos ta bai yama bo. Sea ku nos ta bai regla pa bo bin tok den studio un ratu òf nos ta bai papia ku bo na telefòn. Nos ta habrí pa esei, anto kòrda ku nos ta bai kobra TWK di e regalo di Dia Internashonal di Hende Muhé. Ku forsa retroaktivo. Nos ta bin. Djarason mainta. Sí, Angelo a bin aden den banda aki manera semper. Sigur Angelo, nos ta habrí manera semper. Tur pregunta tin kontesta. Pero masha masha danki señor Felipe pa e parti aki. Danki tambe pa e ya si bo si bo puntra ami mi tabata mucha e tempu ku segun bo ta konta awor ei di e wèlganan den dekada ochenta nobenta nos taba e skol. Anto bo sa e kos ei a hasi un impakto masha masha grandi riba mi personalmente so mi ta kòrda ora ku e dosentenan a bini bèk Despues di tantu siman ku nan no a bin skol, ku nan no a kiko, kon nan a para konta nos i nan a splika nos e importansha di sali pa bo derechi. Anto e kosnan ei tin impakto riba bo, bo ta bira hende muhé grandi, anto semper bo a keda den bo, den patras di bo kabes ei ku hey, ora bo tin derechi riba algu, bo ta lanta, bo ta sali, bo ta papia. Einan nos ta. Great ku bo a hasi e e rekuento ei tambe ora bo a kuminsá, so mi tambe ta pensa, no, bunita riba un dia di hende muhé asina aki. Danki. Danki pa e espasio. Danki. Nos wan break bek nos bek. Kòrsou ke mira inovashon i kibra ku tradishon, no tin nodi sigui buska. Ke drecha onderstand i trata sosial, mehorá nos enseñansa. Pa tur esei mester disen, masha hopi sen, pero en tin manera. Caprice Augusta E ta un persona integro Ku pensamentu moderno Ideanan nobo ku bo sigui buska. Kandidata number shete riba lista di par pa bo gusta. E e, ya caba mi paketenan a yega? Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. Nos futuro no ta solamente den nos man, pero e ta keda determiná pa hendenan ku tin kurason i pashon pa nos pais. Suhaili Clementina Hoy ta kla pa trapa bo ku kompromiso pa desaroyo i inovashon pa un futuro mihó pa nos tur. Dia 21 di mart, vota number 26 riba lista di MFK. Paso pa desaroyo i inovashon na tur wais, vota number 26. MFK, nos kurason ta sigui bati pa Kòrsou. Simplemente no tin riba e oferta di Flow ora bo combina bo internet di cas cu bo Hybrid Mobile Plan. Bundle bo internet di cas cu bo Hybrid Plan y spaar 25% riba bo mobile plan. Plus, haña un telefon Samsung gratis! Cu Flow bo ta sali gana ora bo bundle. Bishita nos den store of online na discoverflow.co anto registra pa bo combinacion sin igual awe mes. Samsung device disponibel tanten tin na stock. I nos ta bai tribuna popular, biba manera bo acostumbrá. Nos tin awe grupo di hendenan sportief, na por a denominá señor Ket Martina komo minister hopi sportief. Señor Ket Martina a kuminsá di banda derechi bin pa bou. E ultimo nos ta laga pa e señora ku awe ta di fiesta komo dia di hende muhé, Risando Sencha. Ruthmilda Larmini Cecilia, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Marlene. Señora pabien awe di dia di hende muhe. Pa mi a comete e fout cu mi a comete awe, ker deci. Danki, danki pa e palabranan y un feliz y pabien na tur hende muhe di Kòrsou, nos pais conoci hende muhenan fuerte, anto mi ta manda palabranan di felicitacion y pa nos sigui empoderá nos hendenan na e pais. Ke ta, Rochelle? E dia ocho? Ocho di mart, si. Ocho di mart. No, no e di E di dos djasabra no, ocho di mart. Tin ora ta kai den siman, tin ora ta kai den weekend. So Kanele Gijsbertha a hasi aña awe, sorry. Si, e ta nasé e ora ei. No tin relashon ku e, ok. No, no. Kanele masha masha problema. Hopi aña pasa bida tur kos bon kanane con esa nos ta warda 30 aña nan na caminda ya. Club Huis. Shanan, Partido Nacional den un encuesta cu nos ta tene nan a pone masha bon pa ta duidelijk pa tur hende no cientifico na Radio Hoyer den e programa Tribuna Popular. Dos luna pasá boso a sali number uno. Luna, siman pasá, si no luna pasá, siman pasá boso a sali number dos ku ta mustra klaramente ku bou di nos oudiensia hopi di nan ta Boso t'ei? Sí, tin un acogida serio. Ken mi por duna palabra pa loke ku ta e resultado? Bon, laga nos start. Nos a tuma nota di e resultado. Nos a keda sumamente satisfecho pasobra esei ta nifiká ku pueblo di Kòrsou ta konsiente ku si nos ke un gobernashon Laga nos yam'é salú, Partido Nashonal mester ta parti di dje. Anto e enkuesta spontaneo e ta duna un otro indikashon tambe. E ta duna un indikashon ku nashonalistanan ta skucha e programa aki pasobra ora mi mes a bira e radio pa mi kuminsá skucha e programa ku a kuminsá ku e enkuesta bo ta Yama o no yama, pasobra tur e ta rekonosé bo stèm mesora, pero mi ta mira ku tòg e nashonalistanan ta pendiente dje programa Tribuna Popular, esei ta nifiká pa nos tambe ku nan ta tuma nota di tur e informashonnan ku bosan ta brinda. Sí, mi ta kere e enkuesta a papia palabra kla. Felis dia tambe na tur nos oyentenan. Mi ta kere i tambe Felis dia na tur nos hende muhénan. Mi ta kere ku esaki ta lokual ku nos a bisa i semper mi a bisa lo ta e sorpresa di e elekshon aki. Partido Nashonal a bin ta traha serio i a demostrá su trabounan ku el a bin ta hasi i a mustra e balansa ku e tin semper den gobernashon di e pais aki. Anto esei e mayoria ta mir'el i Ami a bisa ta un grupo chikitu ta riba social media ta hasi hopi bochincha pasobra e grupo mas grandi ta silencioso. Anto ora e grupo grandi cu ta silencioso aki ta como si fuera ta un grupo hopi chikito ta hasi hopi bochincha. Pues ami ta bisa e e encuestanan aki si ta duna un indicacion anto mirando con transparente ta wordo hasi tambe seca bosan na radio y con bosan ta scrutina e yamadanan mi ta bisa en todo caso E ta lokual ku ta biba eifonan si ora mi kana den kaya. Dus mi ta kere ku nos tin un trabou aun den dos simannan ke mas fuerte pa hasi pa kabi konvensé e e hendenan den e dos simannan aki pa vota Partido Nashonal. Anto ku kaminda nos lo drenta gobernashon i hasi e trabounan ku nos a bin ta hasi i kaba di hasi nan i ku un vishon mas grandi pa drecha futuro di nos pais. Anto esei nos ta bai p'e den gobernashon binti 25 pa binti 29. No tuma nota ku boso partido tok hasi un bari normal, nan ku e un bari kos ku normalmente no sa resaltá den gobernashon ku tok a bai otro biaha. Nan ku e tan famoso dualismo ku tok e fonan ora ku bo tende e motibu dikon gobièrnu a kibra of a kai pa motibu ei, bo ta sinti tòg ku seka hopi hende ta bisa bo ku no, mi ta haña ku dualismo mester por den mundu moderno kinanan. Entre otro esei ta unu, e tarea di señor Kep Martina ta tòg un ministerio ku no fásil bo ta tende di dje, pero hopi hende Den komunidat, inkluso hendenan ku mi ta traha picha seka kuné ku ta sindikato, ta bisa mi ku tòg e ta tin hopi oido pa nan. I awor mi hasi wega pero señor Marbella en bèrdat a bisa ku sa bo ta kòrda e palabranan presis. Sportief. Sportief. Paso. Kua kumind'é sportief. Si. Paso paso sa ku ta riba e hecho ta bai no riba e persona. Korekto. Anto un ku na Misele mes tambe na komienso di su karera mi a sinta duru den stul anto. Pa mi a wak kon Risandro Sancho lo a bai maneha e portafolio di ekonomia, anto no ta eksistí na mundu, mi ta bisa, nivel ku por rekonosé ku lokual ku e hòmber ke a hasi Pecha af. Anto e asun awey, mi ta kere ta papia pa su mes, e por san a kuminsá ku ponementu di, kitamentu di, ponementu di awa bek pa e pueblo kesenan. Dus, bosan tin bosan logro, hopi ta haña yammer ku bosan no ta den gobièrnu mas. Ki bosan pensamentu ta riba esei? Bon dia. Pabien tambe na tur nos damanan awe riba nan dia. Ta asina pa loke ta trata ora nos ta den gobierno y ora nos no tabata den gobierno mas, bo ta mira e diferencia gewoon duidelijk. Men dia nos ta tei kosnan tabata bai hopi ordená. Ora nos no ta tei mas bo ta mira tur kos a kuminsá bai manera un tiki pa loko. Ta ya, kada hende ta dirigí nan sistema di goberná na nan sistema, pero natural Ora nos ta tei bo ta mira ku ta tin un balansa. I mi ta kere ta esaki ta loke ku ta bai resaltá atrobe den e elekshon ku ta bini, kaminda e pueblo lo ke mira un balansa den e gobièrnu ku Partido Nashonal partisipando aktivamente. Ke men loke nos ta deseá pa e bia aki nos tin naturalmente mas asiento den e gobernashon pa asina nos por sòru i garantisá e balansa nesesario pa e gobernashon por kana manera ora nos tabata den gobièrnu. Kuantu mas lo bo ke? Ablief? Kuantu asiento mas bo ta kere ku bo sa lo bai? Bon, loke pueblo kier duna nos, natural mi ta kere nos mester haña un representashon di tal manera ku e kosnan ka pasa awor aki, ke men ku bo ta djis hala nos anto laga nos bisa lapi e gobièrnu ku unu, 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 ke kosnan no ta posibel mas. Menos mester tin un representacion di tal forma cu no ta posibel pa bo lapi e gobierno ora nos no tin. Bo MFK a bisa, nos ta traha cu Nacional, basta dos chabalitonan no t'ey. Ki ta pasa posicion den esey? Bon, laat mi contesta e pidi. Pero pa mi yuda mi colega Kit, mi ta kere nos ta ban pa E number di nos lista tambe. Nos ta lista number shete, nos ta ban pa shete asiento. Nos ta ban traha duro, nos ta tin kuater, nos ta ban traha pa nos yega pone tres mas riba dje. Pa e dosnan ku nan ta yama Chabelita, mi ta bisa ta dos señor ku a duna un dimenshon nobo den parlamento, un dimenshon ku e pueblo aki eigenlijk tabata sklama p'e, pasobra nos tur ta kòrda ku tur hende tabata reklamá pro, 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 kontra, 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 kontra. Ami mes a pasa den stijf serka nan. Pero, dor ku bo por kontestá e preguntanan trese klaridat, bo no por tin miedu. Dus, nan ta dos baranka den e lista di Nashonal, nan lo t'ei. Dus, e orita e pregunta tin ku bòlta bai seka MFK, ku e dosnan ei ta riba lista di Nashonal. Anto ku ku nan karta ku nan tin riba mesa, kiko nan ta bai hasi kuné? Pasobra nos ta sirbi e komunidat aki i nos tin un un partido ku un ideologia i un meta pa sirbi e pais aki, anto hamas i nunka bo por sera boka di bo pais, di bo pueblo, pasobra parlamentarionan ta representá e komunidat aki, anto si nan tin ku kuestioná asta e propio ministernan di di koalishon, Mi ta kere nan tin ku kuestion'é pa nan tende e ministernan skèrpi i tende gobernashon skèrpi. Pues, mi ta kere e pregunta aki ta bon pa hasi pa nan. Anto si bo ta korekto, bo no por tin miedu di nada. Bo no por tin miedu di kontestá niun pregunta ku wòrdu hasi na bo. Pero e ta un tendensia ku na un momento dado nos mester por ke verwagt di mas di boso miembronan, pasobra laga nos ta sinsero tambe, tabatin un momento dado tambe un persona ku a bandoná filanan di Nacional netamente pasobra mi ta sinti ke tabatin difikultat ku e parti aki. Ke mi ta algu ku manera bo ta bisa un dimenshon nobo ku nos por spera di parlamentarionan di Partido Nacional ku de facto e e loke nos a bin pa años ta kritiká un rubber stamp parlement kaminda ku praktikamente whatever gobièrnu hasi parlamento ta bai sostené. E ta un tendensia ku boso ta boso ta stimulando tambe pa amplia den boso partido nan e puntra asina? Bon, mi ta kere ta bon pa kòrda oyentenan na binti 21 ora nos a bai un elekshon despues di a bini for di un un elekshon ku Partido Nashonal no ta tin representashon, nos a bisa duidelijk nos ta ban p'e kambio. Nos a bisa pueblo nos ke ban p'e kambio, nos ke ban hasi kosnan diferente. Anto esei ta nifiká ku den nos trabou tambe nos a ora pueblo a duna nos e sosten, nos a bai hasi kosnan diferente. Ke meni e parlamentarionan tur tabata ta na altura ku nos ta ke parlamentarionan skèrpi. Nos tabata ke pa kuestioná e maneho di gobièrnu. Pasobra mester keda kòrda ku bo tin e trias polítika, kada poder mester ta separá. Un ta pasobra mi ta sostené gobièrnu, mi ta mira ku gobièrnu ta bezig ta bin ku maneho ku ta hundi mi pueblo, anto mi ta bai di akuerdo kuné djis pa e simple echo ku mi ta forma parti di e koalishon. Esei nos partner di koalishon tabata ta sa tambe debidamente pasobra ta hopi bia nos tabata tin diferente kombersashon ora ku asta den gobièrnu tambe nos tabata tin e parti dualismo. Laga mi pone hopi kla. Anto mi ta kere si tin hende ku tin miembro di Partido Nashonal ku tabata forma parti di Partido Nashonal ku no a komprondé e direkshon ku Partido Nashonal ta bai, nan a tuma nan desishon i nan a retirá for di Partido Nashonal. Pero Partido Nashonal di Pueblo no a kambia su manera di pensa te e kaminda ei nos ta bai pasobra nos ta kere ku a yega e momento ku e pueblo aki mester ta bon sirbí. A yega momento ku nos mester por lanta para pa e bèrdat den e komunidat aki. Anke si ta nifiká tambe ku tin bia manera sosodé awor aki ku nan a manda bo kas, pero bo ta bai kas ku bo kara na laria, pasobra number uno, esaki ta hopi bon pa bisa, nuende no ta disidí ki ta sosodé den kas di Partido Nashonal di Pueblo. Señora, señora ta menshoná awor aki nan a manda bo kas, mi mi ta haña konfuso pasobra mi ta mi ta skucha loke bo ta bisa, anto di otro banda ora ku bo bo tene E otro partner den gobernashon ta bisa na momento dado ku ta boso a disidí di trèk e stèker. Men unda unda kiko ta e. E bèrdat, en bèrdat mester wòrdu bisá, anto mi ta kere mi dos otro koleganan ta aki ku nan mes por indiká ku lokual ku mi ta bisa ta bèrdat si òf no. Loke ku mi a nota si den e pais aki no, anto e mi ta haña hopi lamentabel, nos gusta Troce berdad, nos gusta nos gusta bisa cosnan cu no ta corecto djis pa manipula nos comunidad anto p'e ta na nos fabor. Mas splica loke ca pasa e djarason mainta ey ora nos a yega Conseho di Minister nos haña un carta nos no hañ'e. Minister Presidente tin un karta den su man ta zwai bisa ku si el a haña un karta di su parlamentarionan ku nan no ta sostené dos miembronan di nos mas. Anto esei ta nifiká ku ya e no ke kibra su partido, e kos aki e tabata premirá, e no ta kibra su partido, anto abalanta mi di kuné mi tampoko no ta kibra di mi. Anto yora mi e di ya yora e gobierno a kai, anto si mi no ta ekivoká Sencha a bira puntra ki mi tin ku kompra un djedje koki. Anto yora minister Cooper ku ta sintá den hoek a lanta bisa esei ta nifiká ku gobierno a kai. No tin gobierno mas. No tin gobierno mas. Nta nos a bisa e palabra ei. Anto awor mi ta djis agregá un pida mas. Anto e pidi aki nos no ta bis'é. Nos ta bai pa refreská memoria di tur hende ora ta tin rueda di prensa ku señora Zita Leito i Lou Martinus. Nan a splika na rueda di prensa ku un siman òf dos siman delantá Cooper a aserká nan pa negoshá pa drenta gobièrnu. Trae lomba di Nashonal. Anto nan ta p'esei señor Martinus a bisa e gobièrnu kai a pone Nashonal opzij. Ora nos a yega gobernador, e kartanan di e dosnan tabata entregá kaba. Ku nan lo a sigui sostené. Nan lo a Sí, ku nan lo a sigui, kasi nan a amplia gobernashon bai diesinko asiento sin bisa Partido Nashonal nada. Ta ken a kometé kiko? Ken a manda ken kas? Ken Anto, anto, anto e loke ku nos tin hopi tempu sin skucha esta honor na bo mes, paso e hende ta dunando bo un señal ku bo ta bisa ori. Sí, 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 no, anto mi ta bai un pida mas leu. Despues segun mi den un programa Minister Van Heydoorn tambe a indica cu si nos a core cu e dosnan den nos partido, esey lo a nifica cu nos mester a entrega un asiento tambe. Juist. Ke men ta henter un plan tabata Dus den traha. un, un, un ministerplek. Exactamente. Ke men boso a traha henter boso strategia. Anto bosnan a kere ku nos lo a sukumbí mandando nos miembronan kas? Anto ainda pa bosnan sigui pasobra ya bosnan ta tin bosnan afsprak kaba pa amplia. Anto mi ke bai un stap mas leu. Ora a kaba ku nos a sali pasobra nos no bisa nada, nos a sali for den e e e sala di reunion pa nos bai pa bai informá na nos sede kiko ta pasando. Ora nos a sali eifor den gang, nos a topa un periodista. E ta puntra mi ku mi ke duna un deklarashon. Mi di ku e deklarashon over di kiko? E di ku mi loke ka kai pasa den. Mi di ku si bo sa loke ka kai pasa den, bai seke hende ka bisa bo pa duna un entrevista. Nos a ba bai. Keme den e pais aki a yega momento ku nos mester tin hende ku ta papia bèrdat. Anto e trosementu di bèrdatnan aki ta pone ku nos ta kaminda nos ta awe. Awor señora Kaya ta papia ku Partido Nacional bay manda di señor Sencha a acerca Kenneth Gijsbertha bon esa tribuna popular nos ta nos ta Sí, mi tambe tende esey cu Kaya ta papia, dus mi ta laga door e culpa. No, bon mi ta kere esey aki ta e sistema di di hunga politic anto trece bruacion of por un modo di asesina karakter di un hende. Si tin un hende cu conoce mi tika di e comunidad aki sa Ku mi ta un hende hopi rekto i ta papia kon e bèrdat, pasobra mi ta karga responsabilidat di loke mi ta hasi. Hamas i nunka mi a aserká señor Gijsbertha pa pon, kinan ta yama el e? Stambursakkoord. Stambursakkoord. Mi no tin outoridat ei. Si tin un kos ku mi ta hasi semper, ta respetá mi posishon i sa bon unda mi ta pará den un organisashon. Kualke organisashon ku mi ta. Dus, mi no por pasa riba kabes di lider, kabes di bestuur, bai forma yun stembursakkoord. Kòrbo, mi tabata e nobato den kòki. Unda mi ta sali ku e outoridat ei, despues ku mi a kaba di traha tres aña, bai papia ku un gigante manera Kenneth Gijsbertha, bisa ami ta riba mi mes ta bai traha un stembursakkoord. Kasi e no tin ni lógika riba dje. Pero kinan ke hasi purba moda di daña bo imágen, purba moda di tacha bo imágen. Anto, wak, hendenan ku ta hasiel ta e politiknan, e politikonan di antes. Anto bo ta mir'é den nan akshonnan tambe. Wak kuantu kos ta sosodiendo awaki. Wak ku nos kier abri un porta di un rafineria, trese emoshon, konfundí hende. Ke si ora bo no por gana hende, bo ta purba moda di konfundí e pueblo, konfundí e komunidat, pa bo trese pániko, bisa ta kiko ku Senchi ta hasi aki. Pero ora nos pensa lógika, Kon un guy ku promé bia ta den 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 funshon di minister, despues ke el a bisa unda e ta saka e outoridat pa bai pas lider polítiko, bai pas su direktiva, bai pas tur hende, pa ami awor òf mi hincha kana bai bisa señor Gijsbertha tende mi ke traha un stembus akò. E ta bisa mi ta di unda bo ta bin? Ta partido manda bo? Ken a manda bo? Ke si laga nos ta franko ku otro den komunidat. Kende ta p'esei Hopi bia e e flinai bo ta mira despues nan no ta ñaña bo sa Bientu pa subi. Bientu pa subi pasobra e no tin yu logika den dje. Ami tin ami tin un pregunta no bayendo bek no dikon Partido Nacional ta kere ku e manera di ta dual dus e parlamentario ku ta kontrola su mes gobierno e anke ta parti di e sosten pa koalishon ta duna otro partidonan miedu. So, bo sa ki esta asina, asina un parlamentario mester funciona, mester controla gobierno, pero ta manera otro partidonan tin miedu djesey. Kico segun bosnan ta duna e otro partidonan miedu di tin parlamentarionan critico? Paso nan tin miedu, paso nan ta pensa ku e parti ku ku e parlamentario anke ta sostené koalishon, kosnan ku no ta korekto, nan ta trese na lus di dia. Esei ta lokual ku nan tin miedu, paso nan ta pensa komo partner di koalishon maske ke ko ta robes, bo ta tap'é pa no sigui bai. Anto aki nan no ta tap'é, nan ta tres'é na lus di dia, nan ta kuestion'é. Anto mi ta bisa ta esei ta e miedu acostumbrá cu un gobierno maske kico e e nos ta bisa nos ta vota pa parlamentonan pa nan wak interes di pueblo pero ora e gobierno cay sinta cu nan ta sostene gobierno maske cu nan mira cu e gobierno ta bezig ta hundi e pais nan tin cu keda bisa si amen si amen anto esei ta e miedu cu tin pasobra si bo ta sinta den un funcion ministerial ku bo ta hasi e trabou na benefisio di e pais. Anto si bo ora bo bai den parlamento nan kuestioná bo, bo ta duna kontesta. Bo ta duna kontesta anto ta splika dikon bo maneho ta bai asina. Anto nan por bisa bo no, pasobra nan ta pensa kiko so ta nan ta e e bos di e pueblo, ta nan ta den kontakto konstant ku pueblo, nan por bisa bo no, laga nos mand'é. Si asina kiko ta kumini, anto Partido Nacional no tin miedo di e tipo di manehonan ei paso den nos partido. Anto ta p'esei tur bia mi ta mi ta gosa ora Gwendel ta bisa e kos aki, Gwendel Mercelina, komo miembro di Partido Nacional si bo por ku Partido Nacional bo por ku pueblo di Kòrsou. Pasobra Partido Nacional ta un partido super demokratiko. Ami komo lider no ta esun ku por disidí ki ta pasa. Nos tin un partido ku órganonan instituí kon prosesonan di toma di desishon ta kana, etsetera. Awor tin otro partido ku ta dos tres hende ta disidí kon ta bai, sobrá tin ku bai nan tras òf nan tin bai kas. Seka nos no. I ta p'esei Partido Nashonal e aña aki lo selebrá 77 aña. E echo ku tin sierto parlamentario, anto mi no ta bay bisa nòmber di partido si, sintá ei den, mi ke usa e palabra hulandes, bijgratie di votonan ku minister eigenlijk haña. Dus unda nan mes tin tin e merito di voto pa ta ei den nan. Tambe ta buta ku e posishon di sierto parlamentario nan ta swak, nan no nan no tin e e e bista riba dikon nan ta idea nan. Bon, ta asina bo tin ku komprondé si ku ora bo bira parlamentario bo ta hura ku bo ta bai hasi bo trabou naar eer en geweten. Esei ke men ku konforme loke bo a palabrá pa lei, bo no tin mag di hasi loke nan ta hasiendo. Ni maske e votonan di otro hende a logra pone bo einan. Dus ta importante pa nan sa ku ora nan ta hasi esei, nan ta hasiendo algu kontra di loke nan mes a hura p'e. Anto esei e dualismo eigenlijk e ta den e lei, ku bo tin ku handle naar eer en geweten. Anto esei ta loke ku nos hendenan, nos parlamentarionan si ta hasiendo. Anto, No, kaba bo, kaba bo. No, loke ta importante tambe pa bisa, e preguntanan ku a bira henter e problema ku e gobièrnu a kai, te awe ainda no a wòrdu kontestá. Esta e pregunta ku e 3.2 milyard ku a wòrdu kitá a bai na un manera rechtmatig òf no. Esei ainda no a kontesta te awe ku nos ta sinta aki. Sí. Mi kier a djis añadí awor ku lokual ku Kit ta bisa. Bèrdat, nan ta huramentá pa hasi nan trabou zonder last òf ruggespraak, esei ta nan ta huramentá. Pero ora ta kuminí nan sí, E asiento ta di nan, e no ta di partido di e esnan ku a traha sòru por pa nan pa nan por a drenta parlamento. E ora ei sí ta redener ku sí, na momento ku ami drenta parlamenta drenta parlamento e asiento ta bira di mi. Anto e ora ei sí partido no tin nada di bisa ora bo ke bai kuné ta bai bo ta bai kuné. Dus e ora ei e ta kontradikshon ku bo ta bisa si ta pasobra mi ta Esei sinta. otro tipo di dualismo e ora. Esei si, pasobra bo ta bisa, no mi por hasié pasobra mi ta sinta riba e votonan di di laga nos pue di di e lider, pero ora ta kumini ku si e asiento ta di mi. Laga nos ta hopi honesto den e pais aki, ora bo drenta parlamento e asiento ta abo e ta bira bo nomber, Pero bo tin ku hasi e trabounan manera partido ta indica. Durante durante ku bosan tabata den gobierno, despues ku bosan sali for di gobierno, tabata dificil pa haña fondonan etcetera etcetera. Dikon mi ta puntra? Pasobra ora ku bosan a sali diripiente tur kos a kuminsá bira manera facil, a bin bashí premi etcetera. Den SOA ta masha hende haña tur sorto di kosnan por haña. Mi ke men den kaso aki na BPD tambe ambtenarnan a keda kla rapidamente etcetera etcetera. Ki ke pasa? Otro aña tambe kisas tin bashi premi of ta pasobra ta elekshon. Kon kon nos tin ku mira e asuntu aki? Bo, mi ta kere bo tin ku mir'é ku ta pasobra nos ta den por di elekshon aparte tur sort di premi. Si mi papia di lokual ku nos a pasa den e tres aña i kuater lunanan ku nos ta forma parti di gobièrnu, anto esaki tambe ta un realidat, anto si hende ta onesto ki ora ku nos tabata papia di e retonan grandi ku nos ta tin ku atendé kuné ku ta tin mester fondo, tabata bisa nos ku no tin fondo. Fue ora nos drenta ku nos kuminsá papia, nan ta bisa nos no papia ku mi di sèn pasobra no tin sèn, wak den bo presupuesto. Nos tabata tin promé ku presupuesto bai parlamento nos a tin seshonnan di di preparashon di di presupuesto, kaminda práktikamente nos ta bringa ku otro te mi tabata bisa ta pone nos bai sinta den un sala pa nos bringa pa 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 bashí ku no tin nada. Ke meni lokual ku bo ta mira ka sosodé ta despues nos tambe tin gana di sa di unda e fondonan a sali òf a skonde nan pa nos no haña nan. Esei ta un. Di dos, ora saka tur e fondonan ku ta tin den SOA, nos a tin diferente proyekto ta kanando pa kual nos a reservá fondonan. Anto nan a room tur e fondonan ei, usa nan pa paga tur e bashí premie etcetera. Dus bashí premie no ta algu ku tin hinká ni den nos leinan di di trabou komo ámtenar, ke mende nos tin gana di sa si otro aña bèrdat atrobe lo bai tin bashí premie, lo bai tin tur sorto di premie. Ami ta bisa kon nan kita gimmicknan politico, bo ta mira kon ta usa sèn di komunidat. Ayer anochi mi ta sinta wak televishon mi ta mira kon un un chef di kabinet ta usa sèn di komunidat pa hasi pa hasi propaganda politico. Un chef di kabinet no ta ni den e struktura di gobièrnu. E ta traha den e kabinet di e minister. Dus su relashon pa ku afó no ta eksistí. E no ta eksistí. Pero bo ta mira kon den prime time ta sinta hasi henter un propaganda. Anto nos ta sinta komo komunidat nos ta aseptá. Ta masha hopi kos mi ta mira ka bai robes. Mi ta sinta den temporada di karnaval. Anochi den e stelagenan nos ta sinta hunto hunga dominó. Bo ta mira kon partido ta MFK ta sera kaya. Polisnan ta pone polisnan tra pa parti t-shirt ku flanel. E kosnan aki ta hopi tristu. E conecto piti otro mi papia nan mi sa cu aki rato bo mester e sistema cu tin di bullying na Corsou kere cu e ta pone mi cera nan boca mi ta papia cu un par dje polis nan ta cana nan ta morto cansa ta cu placa di pueblo ta paga e polis nan pa nan traha overtime pa nan traha overtime pa un partido politico parti t-shirt e cosnan aki ta cosnan inaceptabel den e pais aki. Un ban bon Kon futuro. mismo hende no ta reclama esaki? Ya, atrobe e comunidad cu ta papia e kere mi, mi ta den comunidad tur dia, tin ta bisa mi, señora gewoon keda ketu, laga hende nan hasi cosa, nos ta un pueblo civico, nos hende no ke no no ke problema, nan ta bisa bo, Laga dia bintiun yega, laga dia bintiun yega, paso e hende no ke papia, paso manera bo papia nan ta buli bo to. No, pero tambe e represaya ku tin tambe. Exactamente. Pasobra tin hende tin hasta miedu di bishita pasobra nan e represaya tei. E ta existi awor aki gewoon ta ta yag riba bo. Ah, bo ta sostene tal kolo, mi ta bai yag riba bo. Dus e e libertad tambe di expresion, e libertad pa bo kana tambe no tei Realmente. Anto, esakinan tin kosnan ku tin wòrdu papiá tambe. Anto, mi ta kere bosan den prensa a mira esaki djaserka, anto sa ke ta eksistí. Dus, ta e e e e direkshon ku nos komunidat ta bai, kaminda abo so por hasi tur kos, loke te da la gana, anto otronan si, no, manera bo hasié, ta manda hende ta hasi sierto ekspreshonnan òf ta ta purba modo di intimidá ku podernan ku bo tin. Dus anto nos tur sa ku despues ku bo kabi papia, ta masha envelop mes ta bin kai den bo brievenbus di tur sort di aanslag etcetera etcetera, fout of no no fout tur ta bini den bo direkshon. Anto esaki ta un forma pa intimidá hende. Anto serka nos bo no ta haña intimidashon ei. Serka nos nos ta keda vosiferá pasobra nos ta stima e lugá aki, nos stima e baranka aki, anto nos t'ei pa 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 ban p'e lucha pa hasi e kambionan ku hopi hende tin miedu di dje. Anto un kos mi ke bisa e komunidat aki si, no laga pa e momentonan aki tira santu den bo wowo. Pasobra hopi bia esakinan ta e smoke screen, esakinan ta komo si fuera ta un kos masha bon mes ta pasa. Nos a bringa pa haña fondo pa nos garantiefonds, pa nos por los proyectonan cu ta na banco, pa nos por diversifica nos economia. Tur bia ta papia cu ta turismo so, turismo so, turismo so. Nos ta bisa no tin fondo, no tin fondo. Wak den bo presupuesto. Awor aki nos a parti mas cu binti miyon na tur sorti regalo, tur sorti fiesta, cumpramento di cachi, hake, fiai. Nos ainda no sa cuanto seng e fiesta di fiai di ambtenaar a saca, tur sorti bashi premio. Anto ki mi ke bisa? Nos no a reserva e fondo pa nos los proyectonan di empresario hobennan cu tin para na banco cu mester un un garantia pa nan por haña e lening ei pa nos por sigui diversifica nos economia. Anto esey nos ta papia di dje. Ora bo traha sèn, ora nos a traha y pone economia aki crece, sèn tin cu traha mas sèn. Sèn tin cu traha mas sèn pa nos yuda hendenan mas social, mas debil den comunidad aki. Esei mester ta un meta di un un gobernashon serio. Anto no un gobernashon ku ta pa elekshon. Pasobra awor aki nos ta hasi e gimmicknan aki pa nos por kumpra hende, pasobra hende ta bisa promé bia den bida mi haña bashí premi. Enton nos no sa mes kon esaki a pasa e toetsingnan di tur nos leinan hurídiko den nos pais. Dus esei nos ta laga un banda. Pero si nos ke di bèrdat tin hende serio pa goberná ku vishon a largo plaso pa nos por saka e pais aki fe loke ta. Pasobra awor aki nos tin goso, pero nos tin ku prepará i sigui diversifiká pa hasi nos ekonomia muchu mas resiliente. Nos tin ku krea un ekonomia ku algu sosodé por wanta un shòk. Anto nos ta bezig ta hasi gimmicknan polítiko ku ku fondonan dje pais aki. Anto esei ta peligroso. Un pregunta no. Hipoteticamente, Nacional den gobernacion bintisinco bintinuebe, kico bosan cada un lo haci mesun cos, anto ki lo bo haci diferente? Sí, laat mi bai. Mi ta bai, mi ta bai direct cerca Sergio, pasobra Sergio ta un cu mi a volga, entonces mi ta bisa, Den meo a mi mira continuidad. Mi bisa cu diferente bia aki den nan riba sinta riba tribuna aki, anto mi ta ehecuta un ministerio cu mester continuidad. Un ta cu bo ta bolto manera si bo bisa ah mi ta mi ta haci cobransa otro. No. Bo no ta haci esey den meo, pasobra desaroyo economico bo no ta cambia den dos dia. No, e e e consistencia. E tipico si e pregunta E consistencia, e consistencia ta bay keda garantisa. Nos ta tin henter un plan, henter un strategia, nos strategia di exportacion. Nos ta bay sigui traha riba esakinan. Nos a mira e relacion cu nos a crea den nos region mirando geopolitico tambe bo tin cu posiciona bo pais tambe pa si kico ta sosode. Nos a mira exportacion awaki pa Trinidad caminda nos nos ta desaroya nos economia. Loke cu nos ta ban haci diferente ta ta e parti cu nos por crea mas confiansa. Crea mas confiansa seki yu Corsou. Caminda nos ta ban duna mucho mas sosten pa empresarionan hobennan tambe por haña e mentalidad y tambe sosten pa nan tambe por cuminsa cu nan business. Nos falta esey di djabou bin ariba. Nos falta mas hende cu por participa activamente den economia pero den e circuito legal. Pasobra tin hopi hende ta participa pero den un circuito como ta yama shinishi preto cu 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 eigenlijk bo ta stroba di hinca sèn den kai gobierno. Pasobra tur esakinan lo por bevordera bo economia mucho mas tanto y hacié mucho mas stabil. Y mi ta kere cu locual cu nos a bin ta haci conhuntamente cu conecta henter e aparato publico na un, pasobra un ministerio so no por haci esaki, esaki ta un totalidad, pasobra tur nos mester di otro pa bo sigui cana e caminda pa e desaroyo completo, integral tuma lugar den nos pais. Anto nos lo sigui riba locualnan cu tabata canando caba, pasobra awor aki nada no ta canando, y CFT mes a bisa el, el a bisa sigui cu e plannan, sigui cu e implementacion dje plannan, pasobra economia ta creciendo, pero bo ta mira cu nada no ta sosodiendo, pasobra por ta nos tin hasta miedo pa bisa epa ta locual cu e minister anterior, minister Cijntje di PNP, tabata haciendo, nos a sigui cune. Anto e tipo di actitud ei ta peligroso. Nos a bini ta sigui cu cosnan cu ta bon, nos lo sigui traha cu cosnan cu ta bon, pasobra na final di dia t'e comunidad mester beneficia for di tur loke cu ta bon p'e. Pasobra e rikesa aki ku nos a haña riba e baranka aki ta di nos tur ku ta biba aki riba nan. Anto nos ku ta den e posishonnan aki tin ku sòru di desaroy'é pa e totalidat dje komunidat sigui krese bai dilanti. Anto nos lo sigui ku tur loke ku nos a bin i lo bo mira un konsistensia i un transparensia den loke ku nos ta hasi. Nos lo indiká unda nos ta bai, kon nos ta bai hasiel, pasobra esei lo bo haña henter e komunidat sostené bo tambe. Anto esei bo no ta mira awor aki, no tin Transparencia, bon sa kico ta sosode, bon sa di unda e sènnan ta bin, bon sa cuanto sèn ta wòrdu gastá, bon sa kico e cosnan ta. Dus esey ta trece eigenlijk e duda den e gobierno actual. Pero dan nos ban nos pas mi bin bek, mi ke tende tòg. Tende mi microfoon ta brí? Si no? Dan nos pas ora mi bini bek nos ke papia tòg un rato over di nos plannan pa futuro, anto tambe tin papia eifonan ku tin stem bes akord. Ki tin di berdad, si of no? Nos ta bini aki bek. Kòrsou ke mira inovashon i kibra ku tradishon, no tin nodi sigui buska. Ke drecha onderstand i traha sosial, mehorá nos. enseñansa. Pa tur esei mester di sèn, masha hopi sèn, pero en tin manera. Caprice Augusta e ta un persona integro, ku pensamentu moderno, ideanan nobo, nos sigui buska. Kandidata number shete riba lista di par. Pa bo gusta! Nos ta bek hunto ku nos awe tres un dos tres di Partido Nacional one two three punch. Promé, señora Rotmila Lamoni, di dos, señor Kit Martina, i di tres, señor Ruisandro Senchi. Awe mente nos ta kombersá ku nan. I awor ku nos yega na e punto pa nos ke sa kiko ta e plannan di Partido Nashonal, anto tambe e pregunta ku kaya ta papia, tin òf no tin stembusakkoord? Anto, naturalmente nos yega na e pregunta ei, nos lo splika. Kiko ta nifiká un stembusakkoord? Ke mi ta palabra? Ket nos debe Bon, loke ta trata. Verkoud ei, no? Ata grip, stembusakkoord mene grieperig. Sí, sí, tin un griep ei, pero nos ta sigui gewoon. Ah, ok. Meskos ku alabia tin ku bai. Dus, nos ta sigui. Sí, bon, stembusakkoord nos a laga Mimi ku ta esun ke me kontestá esei. Pa loke ta trata prome bo a puntra tocante di e plannan, ta asina mi ta kere awor aki ora nos bini bek, si locualnan cu mi ta scucha, por ehemplo ayera mi a scucha cu SUAW a tuma 62 hende den dienst, ya, nos tin cu bay cuminsa cu haci un analisis di ki nos a haña na personal bek, So corda cu dia nos a cuminsa, nos a cuminsa cu un VVU bahando seishen hende, juist pa haci e gobierno un tiki mas chikitu cu e plannan di digitalisacion pa asina nos ta mas up to date pa futuro. Pero awor aki nos ta mira tumamento di hende na hopi, anto hopi liye, pensa cu tur a bay conforme procedura manera mester ta. Pero nos lo tin ku hasi un evaluashon di esei i wak kon nos ta bay sigui. Anto natural e digitalisashon ta den nos plannan, e ta tei kaba, e ta parti di landspakket ku Hulanda a manda hende pa yuda nos kuné, tantu hende komo sèn nan a manda. Ora nos a sali moho manera ku e plannan a para un ratu, nan a manda hopi djentenan tambe bèk. Dus ora nos drenta nos tin ku wak den ki situashon nos ta haña e dins, si ta mesun dins nos ta bai, depende di kiko bini negoshá na ministerio. Ami no ke, ami no kere hak in nan eigenlijk. So basta rato prome ku Romualdo hasi su pregunta mi ta mi ta warda mi mes así. E e e Imagina bo berdad e ta algo cu ta den negociacion lo bo tin cu bay sali afo kico ta e carteranan cu boso ta tuma, pero e e sintimento ta toch si pa bay e mesun pa continua den e mesun ministerionan, boso ta considera awor aki wakiendo bek cu den e negociacion y boso a sali di porta grandi ta loke boso tabata ke, ke men. Bon, tur cos ta depende di cuanto asiento bo haña, no? So, si nos haña mas asiento, natural nos lo haña mas minister tambe cerca. Anto eri nos wak cua ministerionan nos ta prefera. Nos lo no tin problema, natural, pa bay bek caminda nos tabata pa bay caba e trabou. Nos a keda hopi cos pendiente. Ta tin cosnan cu ta seca cla. Por ehempel, e diesdos y mei cu nan a firma. Nos a mira hopi kos ku a sosodé hopi liye, asina nos a ba, pero eseinan tur ta kosnan ku nos ta tin prepará kaba pa tuma lugá. Ta asina sí ku nos ta mira e diesdos i meia bai un tiki mas liye pasobra eri e sènnan a wòrdu pone disponibel. Nos tin mas ku seis luna. Ta bringa un tin sèn, un tin sèn, manera mi mi ta bisa kada bes un tin sèn, òf nan ta bisa bo ta mitar dje sèn tin. Anto e riba un por bin kla den CGOA, no? So den CGOA ta mi so ta bai, pero ora mi bai nan ta puntra mi, ok, tin e sèn? Anto nos ta manda puntra ku tin e sèn. Anto eri nan ta bisa, no, no tin e sèn. Anto e ta keda tarda, e ta keda tarda, e ta keda tarda. Manera nos a. Financiën di e kaso. Financiën, si. Si, tur kos tin ku bai financiën i nan ta keda pegá. Mayoria bia. Anyway, ora e ta nos kosnan e ta tarda un tiki mas. Ta straño, pero ya. Anto, no, esei, anto nos ta kla pa sigui, no? Dus wat e stembusakkoord betreft, nos ta kere mihó Mimi kontestá e pidi. Mimi ta kontestá stembus, pero nos por kohe un tiki mas amplio en general pasobra tin hopi kos mas ku konforme e akuerdo, e plan di gobernashon di Partido Nashonal kaminda nos lo bai pone aksento riba diferente otro kos. Un di nan hopi importante ta nos enseñansa kaminda nos ta mirando awor aki ku hopi e parti di skol di fishi i ku nos mester pone atenshon bek, pero tambe un enseñansa ku ta sluit riba bo desaroyo ekonómiko tambe pa futuro, e kuido eigenlijk den di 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 den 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 nos nos sistema di kuido, nos sistema di zòrg, e parti di bini bek a pone mas atenshon riba nos plantashon, nos krio di bestia, etcetera, peskeria, e ta hopi importante pa un pais ku ta respetá su mes kuminsá hasi mas na produkshon di su propio kumindanan, e parti di siguridat, e sentido di siguridat. Disde paso mi a mira ku den parlamento ta pasa un lei kaminda outonan nobo nobo no mester wòrdu di keur. Mi sa ku ta kasi un wak komo komo polis mi tin un bisa tur ridikules di grandi esaki ta pasobra bo tin un wegenverkeerverordening Curaçao ku outo nobo nobo sali di fabrika Tambe eigenlijk por ta kontra di dje. Nos tur ta kòrda un Dodge Viper un tempu ku kere bin Kòrsou kaminda e mòfelnan ta sali den banda kaminda nos lei ta bisa bo e mòfel mester sali patras. Despues di dos aña ku bo laga e outo e kore ke bo ta bisa ei ora e bai keuringslokaal? Kere af? Dus wak tin kosnan ku nos ta hasi pa populismo den porta elekshon ku mi ta bisa Imposibel, ke si bo ta kreando chaos. Pa mi sigui den kareda pasobra mi sa kuantu tempu mas nos tin, nos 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 Partido Nacional ta esei ta nifiká ta goberná serio, goberná pensando mas leu, goberná pensando bo futuro. Dus nos no ke bati hende, pero nos ke spièrta e pueblo si kiko ta konsekuensia di hasi kosnan awor awor aki djis pa haña Ah, e ta zona dushi, e ta zona bon. No, e otronan ta keur. No, trese solushon duradero. Si tin hopi preshon na keuringslokaal, ta momento pa nos pensa, epa, sea nos tin ku zwak, dikon ta importá hopi outo pasobra nos infrastruktura ta malu, nos transporte públiko ta malu, ta p'esei tur hende ke un outo? Òf ta momento pa nos grade up, tambe tuma mas hende na trabou, mas profeshonal, òf habri un keuringslokaal nobo? Dus nos tin ku evaluá eseinan i no papia kuenta di outo nobo no por bin pasobra tin outo nobo ku mi por customize e ta sali nobo nobo ke no ta kumpli ku mi reglanan di mi wegenverkeerverordening. Dus no mi no sa kon nos ta pensando di hasi e tipo di kosnan. Pero en todo kaso nos lo sigui bin ku plannan integral parti sosial. Mi ta kere esei mi ta lege pa mi pasobra e mes ta keda ke bo papia riba dje i e ta cover up lokual ku mi no a bisa den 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 un nutshell pa di tal forma pueblo por mira un avance un crecemento den su totalidad. Pa mi loke ta hopi importante ta e parti caminda nos tin cu pone atencion riba nos enseñansa. Nos enseñansa, nos norma y balornan, drenta barionan bek, duna guia, e parti deportivo, caminda tin hendenan cu ta yuda colaboradornan riba veld, deporte ta importante pa bo crea un comunidad sano tambe, cu mente sano tambe. Anto e partinan ey nos tin cu ban traha riba nan na fundeshi bin ariba. Kua bo lo kis ministerio? Bo sa semper mi a bisa pa mi ta un honor di sirbi mi pais. Semper mi ta prepara pa mi sirbi den e funcion. Logicamente e funcion di ministerio di economia mi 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 sa e e reilen en zeilennan den dje. Mi mi ta sinti mi comodo den dje tambe pero mi ta prepara pa cualke funcion mi haya Mi por funciona y sirbi pais pasobra na final di dia bo tin cu sirbi bo pais den e funcion cu bo wordo honra pa pa ta den dje. Anto mi por haña mi comodo den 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 husticia tambe, mi por haña mi comodo tambe. den ekonomia, mi por haña mi kómodo tambe den e parti kaminda bo ta duna atenshon na bo enseñansa ku OECS. Dus ta funshonnan ku bo ta kere ku mi por ehersé kaminda bo ta un manager. Pasobra ta manager bo ta komo un minister. Bo mester por manehá ku e profeshonalnan ku tin den ministerio pasobra ta esei ta hasi diferensia i no bai sinta diskutí riba bo sa ekspertise ku e profeshonalnan. Wak kiko bo ta resultado bo ke yega na dje, anto laga tur hende mira e resultado, anto einanan nos ta kanda bai. Anto esei tin sufisiente profeshonal den e aparato públiko ku bo tin ku hasi uso di nan konosementu, nan ekspertisa pa bo por yega e meta final i komo komo minister bo tin ku pone bo meta, pone bo target, anto huntu nos ta kanda yega einan. Oke, abo bo ta tin hustisia, lo bo preferá hustisia òf tòg BRP? Si, nos a hasi hustisia. Abli? Hustisia òf BPD? Si bo ta tin un kis. Si bo ta tin un kis. Bo, nos ta ta abogado 30 aña dus. Pero, bon, tur dos nos por hasi. I, i gewoon ta manera meneer Seintje a bisa awor ei ta pone bo targetnan i vooruit, no. Ke men nos por hasi hustisia, nos por hasi onderwijs tambe, nos por hasi VVRP tambe, mas hasi un siman e tempo ya. Dus laga nos wak kiko mi ta negoshá promé, enton despues e ta apuntá nos na e ministerio konserní. Señora. Pero e e hecho ku bo ta posishoná bo mes solamente pone asina ke mi ta kere mi ta kere tòg wèl e ta importante pa bo pa bo duna e sintimentu ei si kiko ta loke ku boso ta sinti tambe ku boso lo por duna un aporte aden ke men mirando gewoon tende ki esaki ta loke nan ku ta lig nos tòg mas tantu. Anto manera nos ta bisa hoy aparte di hustisia òf BPD na momento dado pasobra nos bisa wak bo por hasi diferente kos pero unda bo mes lo sinti ku esaki ta na mi kurason òf esaki ami lo ke. Bon loke e ta fásil no bia pasá nos a kore e kampaña pa hustisia nos a haña BPD. Dus, esei, esei ta e, e difícil dje kos. Pasobra ora bo bai negoshá, ministerio ta bin ariba. Ja. Hecho ta, natural, nos por hasi hustisia, pasobra dje nan a bin. Anto mi por hasi tambe unu ku partido disidí ku nan mester un minister. I entretanto oyente nos tin un miembro mas di Partido Nacional ku a schuif aan aki nan. Subi riba tribuna aki. Nan a menshoné, nan a menshoné algun ratu den Den e entrevista kinanan, señorisimo Wendel Mercelina ku a bai. Un felis mainta tambe pa boso tur. Felis dia di hende muhé. Danki, E dos damanan danki, precioso ku danki. nos tin den den studio aki. Mira ki mi ta skucha ku un placer. Ma sali p'e mainta bezig wanneer nos tur sa. Anto mi ta asina orguyoso di nos Lider, mas ku tur, pero e titannan ku ta kompañá pasobra bo ta komprondé dikon Nashonal tin sensates. E loke ku e pais aki ta buska, anto bo ta mira e desensia, e órden ku nos tin ku kana riba dje, wak sin muchu boroto, pero e e e e realidat ku loke ku bo mester mira den gobernashon, ami ta sintié, mi ta sinti mi na pas i trankil ku ora kuminsá ku Bo sa, no ta hende drecha bo tin, pero ta hende drechi nos tin. Ok, ok. Nan a nan a set the record straight tambe ki nan grandi con ta chabalito bo ta. Ha? Ta ta hombo grandi, barba. Mi kier a bai cerca señora Ruth Milda. Si bo no bira premier, Bo ta tuma SOE? Pasobra hopi hende a bira awor ki ta identifiká si bo ke pa SOE kana bo TCK. Sí. Bo sa esei bèrdat, pueblo di Kòrsou a kue mi gewoon link mi ku SOE. Asta den programanan radial nan ta bisa mi, señora nos sa ku bo ta bai hopi voto, pero no bira niun otro minister bira di SOE. Ya, esei pa mi ta un honor pasobra ora mi a drenta gobièrnu komo vakminister, Mi ta kere einan a pone mi na SOE. Pero m'a hasi mi trabou, anto e pueblo a aseptá e trabou ku m'a hasi. Dus ki ora bo pueblo mira mi, nan ta mira ku SOE ta kana bin. Pero den gobernashon m'a hasi e, mi tabata minister di BPD tambe, mi ta minister di VVRP tambe un par di dia. Ke men m'a kore den e tiki tempu, mi ta bisa den e dies añanan m'a kore basta karera. Den den gobernashon mi tabata ta formateur tambe. un temporada ku mi bida drenta den un 2017 mi bida drenta den un stroomversnelling ku maña mi ta okupá diferente funshon. Wak, ami ta kere nos tin ku bai na kuminsamentu. Si bo mira ki ta pasa ku e aparato públiko, pasobra di mas sali for dje den e den mas keda forma den aparato públiko. Si mi mira ki ta pasando den aparato públiko awe mi no ta rekonosé e aparato. Anto mi ta mi ta haña hopi di lamentá. Un aparato ku asina tantu potenshal ka forma hopi hende den e pais aki ku despues por a okupá funshonnan alto. Na final mi a kaba mi karera den na WIZ, un un ministerio di ku ta un sekshon ku ta kai bou di Ministerio di Algemene Zaken ku kere mi nan no ta pone atenshon mes riba e sektor ei. E parti nos tin ku duna konseho hurídiko riba tur pero tur kos ku ta bai hasi den gobièrnu pero no ta tene kuenta ku e e trahadónan. E trahadónan su posishon hurídiko te ku awe no ta drechá. Anto pa mi bai bèk pasobra mi si ta sigui Tribuna Popular na 2024 a primintí aki den sintá den Tribuna Popular ku lo a kabi atendé e posishon hurídiko di e empleado públikonan ku ta traha na WIZ. Nada. Anto ta p'esei tur ta bai. Anto kiko nos a kuminsá hasi? Un fout garafal. Komo mandatario nos ta bisa tur kos ta keda pegá na WIZ. Esei ta nifiká nos ta bin ku huristanan privá laga nan duna konseho. Pero e ta duna bo e konseho ku abo ke tende, pasobra t'abo ta pag'é. Un hurista den WIZ ta duna bo un konseho Onafhankelijk. E ta duna bo konforme e leinan ki bo tin ku kana. Pero nos un ke tende esei. So ta kumini nos tur bia. Anto bo ta mira ku tur e trahadónan ta bai otro servisio paso nos ta ta traha keremi mas ku ocho ora pa dia pa kaba stukkenan tur konsepto di lei mester pasa einan. Pero ta preferá si kosnan populista lugá di paga esnan ku bo debe. Esei ta un. Bo ta tin koe? SOAB, komo abo lo a trata nan meskos ku e minister ta tokando nan wak? Pasobra mi ta kòrda bo ta tin tòg bo reserva over di e funshonamentu di e identidat ku e mes ta fia, e mes ta kontrolá, e mes ta fia hende na minister, e mes ta kontrolá, anto e mes ta ehekutá. Sí. Semper m'a pone mi mi opinion hopi kla loke ta trata ku SOAB. SOAB su meta pa kual el a wòrdu lantá no pa e ta medewerker di ministernan, ni pa e ta esun ku ta disidí den tur ministerio kon e manehonan ta bai. SOAB su ròl ta pa kontrolá. Awor aki ki bo ta mira, SOB ta den e parti di uitvoering. Nos no por a tuma nuende den servisio, e ta tin ku sosodé atraves di SOAB. Keme SOAB ta esun ku ta pasa ta ta na kabes di e werving en selectie. SOAB ta draha hende for, mañan ku Dios ke SOAB ta bin ku su pèchi di kòntròl, e ta kontrolá gobièrnu. Anto mi ta bisa e kon aki bo ta kuminsá kibra na e sistema. Bo ta kuminsá kibra na e sistema. Anto ami semper m'a bisa, anto m'a papia ku SOB mes, ke men di lokual ku mi ta bisa ki no ta no ta un nada nada nobo, m'a papia ku e direktor, mi di kuné, pero e kos aki no por. Anto el a splika mi ku si por, pasobra nos tin dos pia, nos tin un pia ku ta ku ta uitvoerend, nos tin un pia ku ta di kòntròl. Mi di kuné, pero na final ta un direktor tin. Ku tin ku kai, ku tin ku wak tur e pianan ei. Kon mañan ku Dios ke bo ta bin ku bo pèchi kòntròl, bin kontrolá kos ku bo trahadónan a hasi. Keme e kosnan aki pa nos no por. Bo tin bo aparato públiko, e ta hinka zodanig den otro, ku ora bo mester un konseho finansiero, bo tin ku bai Financiën. Anto ki ta pasa? Ora Financiën duna negatief advies, Riba e proyekto ku bo ke kana bo ta hise benta un banda, bo ta tuma un advis serka SOAB, anto SOAB ta dabo e advis positif, anto bo ta bisa bo si, pero mi tin mi advis. E kosnan aki no por. E kosnan aki no por. Anto ora bo ta kana riba un liña keremi den e pais aki aparentemente bo no ta haña stul pa bo sinta. Mi haña un nòmber, esun ferfelu, mi ta karga mi nòmber ku honor. Pasobra mi a bisa nos mester para semper p'e kosnan korekto. Anto esei ta loke ku a pasa. Si nos ta papia over di e 12.5 por shento i mei, so mi ke duna un un reakshon riba esei. E kitamentu di 12.5 por shento tampoko no a bai zuiver. Pasobra nan a paga e no a paga e trade di binti 24, a paga indexering di 2024 so, kaba a paga trade plus indexering di 2025. I ta p'esei nan a paga e bashí premie. Pa niun hende no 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 mira ku ey nos no a paga e indexering di 2024. Si boso a bai den gobierno boso ta rectifica e. Wak, nos ta rectifica, nos a bin ta rectifica tur kos ku tin ku rectifica. Ora kos, si bo no por hay un kos mi ta bisa bo, bo no por hañ'é, pero si bo tin ku hay un kos mi ta duna bo tambe. Pasobra nos ta kere mester hasi kosnan korekto den e pais aki. Keri ta nifica ku e milelo ku nan a paga nan ambtenaarnan ei, pasobra promé ta shen binti sinku e bonus ta haña. Tabata paga. Despues ta duna 200 florin pa actividadnan etcetera of bai bai bon bai cumpra un bon etcetera. Awor e ambtenaar sinti e compromete sindicato cuminsa grita riba esey caba cu otro aña no ta verwacht un mil elder atrobe pa loke ta e parti ey men di ba ba crea den casi a crea un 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 precedente den den e asunto aki tambe y ba crea precedente tambe seca por ehempel trabao di hospital cu tambe mester na mil elder otro aña. Pa kria presidente tambe seka tambe nan bashi premi den e kaso aki i tin sierto sindikatonan tambe ku a kria bashi ku a kria ku a sera ku minister pa nan por pa nan por tambe haña tur duna tur hende nan instituto di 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 kuido tambe algu ki men di esaki ta peligroso. Wak e ta peligroso pasobra bo tin bo bo tin bo struktura den aparato públiko. Wak bonus ami mes a kaba di baha ku penshon komo empleado públiko 44 aña bonus no ta tur empleado públiko ta haña bonus te sierto schaal Bo tabata ricibi shen pico, shen 25 ota shen No, tabata 250 antes. Despues nan sí, pero despues nan bah'é na 125, sí. Pero tur hende cu ta traha Anos den onderwijs basta rato nada mes. Oké, ke men tur tur empleado publico tabata sa pasobra nos tin nos reglanan. Ke men bo tabata sa cu bo ta haña un bonus. Awor aki cu nan a parti bonus, si ta mi ta sindicatonan mi ta bringa pa tur haña e mil e mil eldo bin punda. Pasobra ata bo ta por dicon Bo ta kambia e sirkuler, anto e ta bira un un derechi ku empleado públikonan ta atkerí. Bon, laga laga nos pone asina aki, Nashonal bini bek, nos a sigui krese ekonomia pa nos por sigui trese sèn den kai gobièrnu anto pa wak ku nos por sigui paga eseinan. Pa nos a sinti ki chistoso pasobra esaki ta nifiká no traha ku seriedat, esaki ta nifiká tira santu den wowo di hende nèt den porta di elekshon, anto krea un un verwachting eigenlijk seka hendenan ku ta peligroso. Pasobra ora bo bini den siguiente gobernashon, bo tin ku bai deal ke konan aki. Nos tin ku ban deal ke konan aki. Nos tin ku ban deal ke realidatnan. Nos tin ku ban hasi un nulmeter wak eigenlijk kiko a sosode pasobra no ta splika di unda e fondonan ke bin. Nos ta sospené ku ta fondo ku a warda pa di SOW pa hasi proyektonan pa kas di bibienda ku e fondonan e parti gewoon. Ke si ainda no tin klaridat. Si, pero no tin klaridat tòg. Anto e típiko esaki ta peligroso ora bo ta dirigí, manehá un pais. Anto esei ta lokual ku Partido Nashonal ta papia di seriedat, transparensia pasobra tur hende ta baila den laire pero yu hende no sa ta di unda e sènnan ta bini. Toch? Anto nos Pero financiën a duna green light pa komo pa pa paga. Sí, pasobra ta pasobra kòrda bo no, ta hopi hende ta boi menasa, hopi hende ta boi tin miedu, kon palabra no, nan ta hasi loke wòrdu bisa. Anto esei tambe ta algu ku mester pa wòrdu papiá tambe, ta loke wòrdu bisa ta hasi, ta kasi un diktadura. Si bo no hasié bo tin ku bai fich'ei òf bo tin ku skùif òf ta pone bo kore. Ata tin henter un reformashon ku ta tumando lugá den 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 belastingdienst ku yu no sa ta ki ta pasando tòg. Ta bezig ta konstruí un un kas i banda nan, anto e otro kas ku ku di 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 e e e sistema ku tin bèk nan ta bashia abou konstruí algu. Ta yen funshon ta wòrdu traha. Dus laga nos ta serio si den pais aki anto tur e kosnan ki ta pasa pasobra tur hende tur hende ta ketu hopi hende tin miedu di papia pa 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 represayo bin kontra nan. Anto nos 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 no por keda ketu. Anto esei bo ta haña ku Partido Nashonal fei den parlamento ta ta esei nos ta hasi. Nos no ta keda ketu. Nos ta splika, nos ta papia, nos ta indiká. Sí, Julio, pa mi sigui na e pregunta ku bo sa hasi mi si tin un stembusakkoord. Mi ta kere Partido Nashonal, mi a bisa e kos aki na diferente radio emisora, Partido Nashonal ta bai elekshon riba su kurpa. Nos no tin stembusakkoord ku niun hende. Nos komo Partido Nashonal di Pueblo ta bai nos elekshon, despues di elekshon nos ta mira kuantu asiento kada partido a saka, anto e ora ei despues di elekshon nos ta bai kuminsá e rondo di negosashon. Kende nos no ta mara nos mes na ningun partido. Nos ta bai riba nos kurpa. Ami ta bisa semper, ami semper mi ta kana, mayoria bia di mi bida bo sa mira mi, ta gusta kana mi so. Mi no ta mara niun hende na mi kurpa, mi no ta ranka niun hende bai kuné, na final di kaminda nos ta topa otro, ora bo tin di bo, ami tin di mi, anto nos ta wak interes, nos ta wak e programa, nos ta wak Unda nos ta bai pa hiba e pais aki na e next level. Pero na e momentonan aki boso no ta sluit niun partido uit si pa por kombersá pa yega si pa bay bin kualke formashon? No, nos no por sluit ningun partido uit pasobra e no ami ta bisa semper Partido Nacional ta e partido ka bringa pa derecho di voto. Anto nos no ta kuminsá den e ronda di di ekskluí hende a base di nan pensamentu ku nan tin. Ami por tin mi pensamentu, abo por tin di bo, bo ta hasi bo eskoho, na final nos ta wak kon na nos ta topa otro, esta si nos topa otro. I na momento dado kon ku bai bin elekshon ta duna resultado si di e deseo di un pueblo, no? Ke manera ta algu pa respetá tambe gewoon, whatever e resultado ei. No, pero tin cos di gana nochi si. Sí, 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 sowieso. Y e por pasa, y e por pasa, pero, pero e mester ta, e, sí, pero e mester ta un indicacion pa bo tambe si kico pueblo ta desea. Ke men e, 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 e señal, nan mi pone esaki na momento cu nos a mira awor aki un cambio den panorama politico durante e cuater ultimo añanan aki, mi ta considera tambe cu pueblo manda un señal hopi duidelijk Kiko tabata ke of no. Ke nan e momento di elekshon e kon ku bo bòlta e mir'é mas ku klaro e tin politika en ka den paso juist lo bo tin ku bai negoshá lo bo tin ku bai wak si nos ta sali afó si of no komo tur e parti ta bin ainda pero si bo wak pur sèk kiko pueblo a papia ta bo momento si di evaluá unda bo pueblo ta pará. Bo ta evaluá loke bo pueblo a disidí, bo ta evaluá a base di e strukturanan, bo ta evaluá a base di e programanan di kampaña i bo ta evaluá tur posibilidat ku tin den momento ei riba mesa, anto e ora bo ta tuma bo desishon. Partido Nashonal di Pueblo ta un partido ku a kustumbrá gana anochi pèrdè meinta. Otronan a a sera complot laga Partido Nacional afo. Ke mende nos conoce e structura pero esey no ta kita nos di bira un partido cu caminda nos ta cuminsa exclui hende den e comunidad aki a base di nan pensamento. Nos no ta hacié, nos ta un partido cu a bringa pa tur e derechonan cu tin riba e pais aki awe, cu awe ami por ta lider di Partido Nacional ta danki na lucha di Nacional. Pasobra hende muhé tabata konta mes. Ke men pa ami, mi no por sinta awor ke kinan bisa bo, mi ta ekskluí tal, mi ta ekskluí tal. Un kos si mi ta bisa bo, mi no tin stembusakort ku niun hende, mi ta tende kaya ta papia masha hopi kos, nos ta laga pa loke ku kaya ta papia keda na kaya. Pero e hendenan ku a yama puntra of e puntra kiko den stembusakort, nan e pone hopi fásil pa nan komprendé. Komo un akuerdo ku partidonan ta traha ku otro promé ku Eleccion caminda bo ta bisa tene ki si nos haña suficiente suficiente asiento nos ta bai traha hunto cu bo e mester diesun of mas nada mas e facil ey Rochelle. Si mi por laga riba e ultimo noticia di Nos ta mira un breaking news aki. Ta un proposishon di Konseho di Minister pa hisa vakansiegeld di ámtenaren di seis pa ocho por shento. Bon, esaki ta un kos ku a bin CGOA fe dia mi ta tei. Loke nos a hasi, pasobra ta un kuestion di sèn, nos a mand'é pa advis, pa Financiën, pa nos bin bèk CGOA. E advis un bin nunka bèk. Awor aki ku ya tantu BPD komo ta mesun partido natural, Anto rei si tin semper, anto rei e ta pasa. Mi ta kontentu p'e ambtenarnan natural, pasobra e vakansiegeld ta subi di seis pa ocho. Pero ta un muestra atrobe di ki ora bo ke p'e kosnan kana. Anto ora bo tin e sèn, e financiën den bo man, ta bo ta disidí ki ora e kosnan ta lòs òf ki ora e ta keda pegá. Anto ta asina e gobernashon ta bai. Anto e pregunta yora ku bo sa hasi mi awor, kua ministerionan mi ta bai p'e? Finansas. Nos ta ban drecha e situacion financiero dje pais aki. Nos ta kis economia. Cua mas bosan ke mi bisa bosan mi ta kis? No, e, no, e, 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 e pregunta ta eigenlijk wak. Bosan tin dos kawe. Bo, bo, bo ta negosha, anto wak ki ora berdad ta depende. E bia aki mi ta bai mesa, anto esaki mi ta pidi, ma, ma indique. Bia pasa atrobe na a base di e struktura ku nos tin den partido, lider no tabata parti di negosiashonnan bia pasá. E biaha si m'a bisa mi meta bai mesa. Biaha. Finansa, Zeus por ta bek como minister tal bes si Nacional ta den gobierno? De wonderen zijn de wereld nog niet uit. Bon, nos sa nos sa ke tabata traha ku bo den SOAW, toch? Ke men. Anto mi ta kere mi, mi ta hopi orguyoso ku e tabata traha ku mi den e ministerio, paso e ministerio di SOAW ta e ministerio ku tin e Mas tantu sèn, pasobra nos ta duna hopi supsidi, pero bo ta tende tur kaminda nan no ta yega. Wèl, klaridat ta subi mesa, anto kaminda tin klaridat hende no gusta, si. Laga nos ta sinsero ku otro. Anto nos por bisa ku un kurason trankil, Nos a hasi tur kos ku nos a hasi den ministerio di SOA sin bai pidi minister di Finanzas ni un depchi. Pasobra kada be ku manera mira mi kara ta bisa mi tin sèn. Pero nos a siña, nos a siña hasi kos ku e fondonan ku nos ta tin na nos disposishon. Esei nos a hasi. Awe bo por mira e resultado. Kosnan ku mi no soportá. Un oyente. Nan papia di mal matrimonio. Un oyente tabata bisa mi kina mi ta like e minister aki si, trankil i konfiabel. Mi a puntra ta kua minister? Esun serka bo ei, Ket Martina. So hende gusta bai trae hende ku ta hasi boroto, hende ku ta grita, hende ku ta ofendé. No. Segun mi no mas. No mas. Nos a bin pa hasi e trabou. Un ta ami bo sa mi si gusta e trabou. Wak e trabou, no wak e hende. Si mi tur hende ku ta papia poko poko òf si mi tur hende ku ta grita, si mi tur hende ku ta ofendé, Sin ta importante, sin ta relevante. Wak e resultado, wak e trabou. Pasobra mi a bisa politica lo no cambia mi, anto mi no ta cambia tampoco. Ket tampoco mi ta kere ta cambia pasobra ket tur bia nan ta bis'el ket ni maske kico cu ta pasando. So ami rato rato mi ta rabia, mi ta ket tin cu bisa mi rustig. Pero ket Ket ta tranquilidad. Maske kico pasa. E ta keda e mes un hende trankil kaminita. Yes. Nos ke gradisí boso inmensamente mi meinta mas ku klaro representashon di Partido Nashonal nos tabata tin mi meinta ku a pasa un rato asina kise ku nos pa kombersá mas ku klaro nos a evaluá un tiki nos a wak un tiki bèk nos a wak un tiki padilanti tambe un kombersashon interesantísimo pues mi meinta ku nos taba nos a sostené ku boso nos ke duna boso tòg e oportunidat tambe si por dispidí pa nos por sera rápidamente asina. Bon, laat mi bai. Prome mi kier a gradisí pa e oportunidat. Anto tambe bisa pueblo di Kòrsou ta dikon nan tin ku vota Partido Nashonal 21 di mart awor, lista number shete, pasobra ta e partido ku lo sali sigur sigur na bo vanguardia, e partido ku lo hasi todo por todo pa bin ku e bienestar ku i un duradero, bienestar duradero pa e pueblo aki. Pues sostené Partido Nashonal 21 di maart awor, anto lo bo sostené bo pais, lo bo vota pa progreso. Bon, laga mi mi ta sera delaster, sin e regla ta. Si, nos ta pidi bos pueblo, pa medio di bosan, danki tambe pa e oportunidat awe pa vota pa Partido Nashonal, bo por ta garantisa ku tantu den gobernashon komo den parlamento bo tin hendenan ku lo sali na bo vanguardia sin tin ku tene kuenta ku ambiente, ku ku kosnan di otro hende. Dus nan ta hasi nan trabou, bo por ta garantisá ku nos ta hasi nos trabou manera mester ta. Antes ei nos partido ta konosí p'e i nos lo sigui wanta e liña ei te final. Danki. Bon, danki pa e oportunidat awe meinta. Mi kier a pidi pueblo duna nos pueblo su konfiansa. Nos no no defraudá bo, nos a demostrá kaba. Unton algu nobo nos ta bai hasi, nos a demostrá kaba ku ku Partido Nashonal bo por sinti bo trankil, bo por mira desaroyo. Ke mende si bo ke pa Partido Nashonal ta den gobernashon, e no ta keda den nos man, e ta keda den man di komunidat. Sostené nos i nos lo bai i nos lo sigui traha i hasi trabounan na nòmber di komunidat. Yes. I Pian kera, aha. Si oyentenan ya ta laat kaba awor ki nan partidonan ta yega na app puntra kon nan por hasi partisipá den programa Tribuna Popular ta duel mi inmensamente un programa mas a sobra partido man a buke lunas delantá kaba dus anto manera boso a sa ta e ultimo. programa pa promé ku nos yega elekshon. Dus ta duel mi inmensamente, boso por manda spot si, esei si por ta posibel te ainda, pero for de rest Entrevista asina aki? Entrevista asina aki no, of no mester ta den e programa di si por ayuda. Esei tambe ta mitar mitar, pasobra trabou pa Kòrsou tambe bo e djadumingunan ultimo aki tambe si No, esun di. No, esun di na kaminda pa elekshon. Na kaminda pa elekshon, si nan ke partisipá, djaluna nos a star kuné, djaluna djamas djarason. Mi ta star ku Jimmy Saintje i e team kompleto ku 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 Rochelle ku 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 Etienne, Romualdo, nos tur e tin huntu den den e parti aki. Òf nan ku bini e programa ei tambe ku ta esei tambe pasa tardi, djaluna djamas djarason te ku e promé ku elekshon lo pasa di seis or pa shete or e ta. E ta hopi mas karo ku E prijs di baratio, e prijs di baratio ku nos a. Ku Tribuna Popular ta na bo. No, no esei. Oyente, mas ku klaro nos ta bai pa finalisashon sin ya komo ku e hende hòmbernan aki den nan esnan riba tribuna. Alo, mi no a hasi un deal ku bo ku Wa el a hasi un deal ku ta bai kome ku mi oyentenan. Ami no sa, ami ami no sa pasobra e tia no invita mi nunka bai kome ainda, ke mene kos aki esta por ber. Despues di e matrimonio prome de despues despues di ora invita. Ah, wak e ta laga bo. Bo ka sabi si si si. No, mi keda pendiente. Sí. No, asina el a bisa ku forsa retroaktivo nos por spera e e resepshon komo hende muhé pa selebrá e dia aki, pero mas ku klaro djakinana nos ke desea tur tur nos hende muhénan na kas sintá ei, na trabou kisas riba kaya koriendo den supermarket, unda ku bo por ta pues Nos ta nos ta desea bo un dushi dia di hende muhé sperando ku awe na kas bo sernan kerí, bo kasá, bo yunan ta laga bo sinti e importansha ku bo tin, e balor ku bo tin den nos komunidat. Anto nos ta spera tambe ku Bo ta sinti bon awe ku nan ta laga bo sa kon importante bo ta. Pues di nos parti un felis dia di hende muhé pa e hende muhénan ku ta sintonisá nos. Nos ta gradisí aminta e delegashon di Partido Nashonal den persona di parlamentario Gwendel Mercelina, eks minister señor Kiet Martina, eks minister Ruisandro Sentje i eks minister señor Larmonie Cecilia ku tabata tei. Y parlamentario actual, berdad, berdad, berdad. Pa Partido Nacional di Pueblo cu tabata teo mi inta pa sostene e entrevista aki cu nos. Mas cu claro mi coleganan tambe, Romoldo Alfonso y Tian Rosario. Tras di control di sonido nos tabata tin Angelo Virgini y bo sirbidor Rochelle Martijn Senia cu a traha cu sumo placer pa bo mi inta. Nos ta desea bo un feliz djasabra, un feliz weekend. Ki invitacion cordial pa bo keda den sintonia di bo Solo di Pueblo pa e seleccion musical.